Hwnna waste of ink, yn doedd? Diolch yn fawr iawn. I rei o'n chi sydd yn live streamio wan, da chi'n ymuno efo ni i mewn, mae'r recordydd wedi cychwyn ond yna eitem gynta, sef preifus gydd ar ethol cadeirydd, felly croeso i bawb yma. Mi fedra i gadarnhau bod gennym ni y canlyniadau i'r etholiad wan ac Edgar sydd wedi bod yn llwyddiannus, felly croeso i'r gadair Edgar. Iawn, diolch yn fawr i chi gyd. Bydd leisio drosau. Diolch yn fawr. Awn ni ymlaen i dau, ia? I sgydeirydd. Ie, i sgydeirydd. Unwaith eto, mae yna nifer o nodiadau dod trodd, ond dim ond un enw. Felly, fydd na ddim etholiad cynghorydd iddo Gwyn sydd yn llwyddiannus. Iawn, awn ni ymlaen. Rwy'n di ymddiheuro. Diweddarar gorffenithol derbyn diwedda'r llafar gan y prifus. Pan dwi'n pedair Edgar a dwi'n diolch i Tim am ei waith os yw'n eisiau. Yn cyrraedd Tim a fi mewn gwarad efo'r ysgrifennu cabinet Julie James dy Llun. Y prif negeseuon o fanna ydy bod y cyllid dal yn dyn tan 2025. Mae yna drafodaethau yn cychwyn efo cefnogaeth cyfalaf i'r 3 awdurdod am gyfnod o 2 blynedd. Nath i grybwyll hefyd rhai o'r materion sy'n mynd i fewn i manifesto llafur ar gyfer etholiad Senedd nesaf. A un o'r pethau mae wedi reid ydy rheolaeth parciau cenedlaethol a gwasanaeth achub tân. Maen nhw eisiau adolygu ar hynny. A mae yna eitem archwilio Cymru ar yr agenda ar rheolaethu heddiw hefyd ydy. Mae panel cronfa cymunedol Eryri wedi cael ei gynnal. Panel caderyddion Edgar nath gadeirio hwnnw. A mae yna geisiadau wedi cael ei cymeradwyo fewn adrodd i chi'n llawn ar hynny maes o law. Atgoffa aelodau bod yna gyfarfod arbennig o bwrdd plas sydd yn agored i chi gyd fel aelodau i gael cyflwyniad ar rhai o'r options fel ni'n symud ymlaen. Mae asiant wedi cael ei bennu ar gyfer gwerthiant y plas hefyd fel opsiwn arall. Mae cyfnod ymgynghori erthygl 4 yn Eryri wedi dod i ben. Mi da ni wedi cael just o dan 400 ymatebion sy'n wahanol i'r ymatebion gath Gwynedd, nath nhw tua 4,000 dwi'n siŵr. Felly ni fydd y swyddogion yn dadansoddi yr ymatebion yr adran nôl chi ar ddiwedd yr haf ar hynny. Atgoffa aelodau hefyd bod yna ddiwrnod datblygu aelodau ar yr 11 o Mehefin yn mynd i ardal Bala Benna dwi'n meddwl. Hefyd, hyfforddiant aelodau ar gyllid rhaglen wedi cael ei drefnu gan Llywodraeth Cymru ar yr 20 o Mehefin yn rhithiol. Da ni wedi cael fel tîm reoli a Isgader wedi cael cyfarfod efo Cymdeithas Eryri. Da ni wedi cael un ers tua blwyddyn a hanner, felly o'n braf gael ail fagu'r berthynas o fanna. Mi fuodd Tim a mi fyny yn Loch Lomond wythnos dwytha cyfarfod y caderyddion. Buddiol iawn, mae rhaid dweud bod yna werth mawr i gwrdd wyneb yn wyneb.
prif bwnc trafod oedd newid hinsawdd, os ydyn ni'n symud fel 15 parc efo'n gilydd ar newid hinsawdd. O ran yng ngwaith i, dwi wedi cael cyfarfod efo Prif Constable Gogledd Cymru Amanda Blickman, cyfarfod cynhyrchiol iawn. Mae yna drafodaeth yn digwydd i gael heddwas wedi cael ei leoli gyda ni fel Parc Cenedlaethol i helpu unedau cefn gwlad. Felly, da ni'n gweithio ar hynny fel swyddogion ar hyn o bryd. Mae 3 prif weithredwr Parciau Cymru hefyd wedi cael cyfarfod efo Clare Pillman yn y mis dwytha. Prif drafodaeth o yna oedd cydweithio a potensial i rannu arbenigedd rhwng wahanol gyrff, gan fod adnoddau mynd yn dyna. Gan fod na drosiant o brif weithredwyr, mae ardal y llynodd newydd benodi wrth dwytha prif weithredwr Gavin Capstig. Mae fachgan wedi gweithio o blaen a dwi'n siŵr wneith o yn dda i'r llynodd ac i'r teulu o Parciau Cenedlaethol. Hefyd, mae'r awdurdod yma neu'r cyfarfod gyffredinol blynyddol yn un dwytha i fi, ond hefyd bwysicach wrach i chi fel aelodau yn un dwytha i Anwen Gaffi sydd yn ddiol diwedd yr haf. Mae Anwen wedi bod efo ni ers cyn yr awdurdod, a mae o wedi rhaid caderdyd i ni, so sy'n cael diolch i chdi Anwen am y gwaith. Ymddeoliad hapus i chdi. Diolch yn fawr, a ni ymlaen i rhif 5. Oes y cwestiynau i ddweud? Mae yna un cwestiwn oes. Felly, un cwestiwn gan Richard Iwan. A felly, gefn iddo fo fod i'r man priodol ar y bwrdd. A gofyn y cwestiwn. So, if you could make your way to the... Sorry, the translator can't hear. Just living up on it. Right, na i ddechrau o'r trydydd tro. Mae'r efo diffodd y meic, fe gen so fe gen ni gwestiwn a wedi cael ei ofyn gan Richard Shearers, fan o le iddo fo eistedd yn sefyll os ydych chi isio. You can sit or you can stand, it's up to you. I'll stand. Okay. It'd be easier. A mae yna gyfnodau i hyd at 20 munud ar gyfer gofyn y cwestiwn ac ymateb iddo fo. So there's 20 minutes to ask the question and also for a suitable response to be given. So I will be timing. Right. What about everybody? I hope you'll forgive us. I need to give a short preface to the question. I hope of even keeping within 2 degrees C upper guardrail temperature of the 2015 Paris Agreement is really rapidly being lost. These beguiling single figures, global average prescriptions really prefigure human and planetary experience of really gross climatic extremes and impacts. Even that 2 degrees centigrade guardrail, that upper guardrail, is no longer considered safe. And the majority of climate scientists now believe we may be on track for an average global heating temperature rise approaching 3 degrees by 2010, by the end of the century, 2100. This will be catastrophic for many parts of the world and would impact Wales if it's unprepared. Globally, 2030 renewables targets are way off track. Substantial investment and development to increase oil and gas production around the world continues apace. This year, they are building thousands and thousands of kilometres of pipelines. So you can get a clue about where we're going. The world has experienced record temperatures this year. UK has had its warmest May on record. And closer to home, the Glasgow catchment winter rainfall is once again, as it has been in recent years, more than 140% above the previous 30-year average. The Committee on Climate Change reports already the strong evidence of biodiversity in Wales being severely impacted by climate change. 2019, Wales declares a climate emergency. In 2021, Wales declares a nature emergency. Front cover of the Gwynedd Council's Climate and Nature Emergency Plan shows a familiar green landscape. And quite possibly this was unintentionally chosen because sadly that portrays actually a landscape
seriously ecologically degraded. Across the national park, there are indeed some wonderful hotspots and niches of biodiversity, but in large part, it is an ecologically suboptimal, degraded landscape with currently weak potential to enable its ecosystems to adapt to the future vagaries of climatic and ecological impacts. Across North West Wales, a large proportion of notifiable habitat is in unfavourable or unknown condition. The situation can only be addressed systematically with drive. Current younger generations and future ones are now faced with a gross injustice of inheriting this degrading landscape. Our familiar Welsh landscape has to be modified if its overall ecological connectivity and biodiversity is to have any chance of resilience against the future stresses of higher levels from global heating and local climatic change. The younger generation has no choice in the direction of travel, but the generation currently in control do have a choice about moderating the pace of travel. And the chance starts by acknowledging the need for landscape scale climate change adaptation and what that means. Reforestation is key to how the landscape needs to change also. At close to about 15% forest cover, Wales is one of the least wooded countries in Europe. The national park is about 17%. The EU averages about 37%, with countries like Germany and France, whilst they have much higher gross population densities than Wales. The Committee on Climate Change suggests forest cover in Wales should be increased to 21% by 2050. That is a strikingly unambitious target, even given the gross population densities in Wales. Ecological spatial planning is needed to help drive increase in this forest cover. Beyond ecosystem restoration, reforestation within the landscape of Wales could be highly beneficial to economic development in expanding local availability and diversity of employment through transitioning to climate resilient agricultural diversification in agroecology and agroforestry, and not least in helping the expansion of the Welsh commercial forestry sector. The National Park Authority, through a capacity for ecological spatial planning, would inform opportunities for farming diversity, which is absolutely crucial, and of course, help grow a sustainable regional forest industry. At the current rate of tree planting in Wales, even the albeit weak 2050 target would not be achieved until well into the 22nd century. Real hope of ramping up action depends upon appropriate species in ecological suitable locations. Ecological networks is so important for this. Currently in Wales, only 10% of assessed woodland habitat features are in favourable condition. Significant increases in ecologically sustainable reforestation are a crucial aspect of landscape scale climate adaptation. For example, it requires greater density of forestry along river corridors to keep rivers and their habitat cool, and also as a long-term nature-based solution to mitigating flood risk. And the glassland is a good example of this. Sufficient imperative for ecosystem conservation and reforestation across the national park is not likely to be driven without a development of a specific national park strategic spatial planning and ecosystems and climate change document. There is no substitute for developing ecological spatial planning, one that underpins a programmed rationale of developing action across extended timescales in concert with all stakeholders. I'm on my last paragraph. Citizen science, as a recent widespread monitoring work on the wide catchment, is an excellent example, has shown it is not only cost effective and inclusive, it is also a huge potential to enable substantial development of improved fine-grained flora and fauna data sets for our national park, which are really desperately needed to give that understanding. And with virulent climate change, citizen science can offer a vital, engaging role for the younger generation, as well as some hope. An ecological spatial planning system and management processes are essential if long-term
proactive measures are to be developed and implemented on a timescale that can sufficiently anticipate the spatial and land use changes. But there is an ever closing window of opportunity to put in train measures which themselves may be quite long term, in order to mitigate for even foreseeable worst case scenarios. And so I'll just state my question. The question: will the National Park Authority seriously consider taking steps to begin to establish the means to exercise proactive ecological spatial planning, and which could ultimately develop a park-wide strategic strategic ecosystem conservation and landscape scale adaptation management plan, complete with defined measures subject to periodic review, recognising there is great potential for early mobilisation of resources by way of local and regional stakeholder engagement, through exploiting university research and harnessing that, and developing citizen science programmes, but also by exploring partnership working with Banal Brynceniog National Park Authority, which produced recovery, a preliminary national recovery plan in July 2019. Just as a coda, I want to stress what happened in December 2022. That was the equivalent of the Paris Agreement. That gives a global framework, and these gave rise to a whole series of targets. And this is really crucial for moving forward. So that is my question, and I'm not expecting a comprehensive reply to this. I'm just, the thing I would stress upon: will the national park consider what I'm asking? Diolch yn fawr. Reit. Edrych bod John yn mynd I ateb y cwestiynau. Yeah. The reply will be in Welsh. Yeah. So if you will need your translation equipment to understand the response. Ia, diolch am y cwestiwn. Mae o heb os yn, mae'n fater hynod bwysig, a da ni yn cymryd y materion yma o ddifri fel swyddogion a fel awdurdod. Da ni wedi trafod llawer iawn o'r pethau yma nifer y weithiau. A dwi'n meddwl yr ateb syml i'r cwestiwn ydy, yndan, mae'n rhywbeth mae rhaid ni ystyried a trafod ymhellach, a dwi'n siŵr mi fyddwn ni'n gwneud dros yr wythnosau ac y misoedd nesaf. Fath o gyd-destun wrach ar neu ar cyfyngiadau wrach da ni'n delio hefo sydd yn bwysig I ddall o ran y gwaith yma. Dwi'n meddwl y peth cyntaf, wrach mae hyn yn bwyntio amlwg felly ymddeiriadau, maen nhw'n bwysig codi nhw. O ran y cyfyngiadau, mae'n rhaid dall mae'r parc yma ddim fel bob un yn y byd, mae o'n barc sydd fewn technogaeth preifat I gychwyn. Felly mae'r gallu I ni newid pethau'n uniongyrchol yn gyfyng, mae'n rhaid I ni weithio hefo partneriaid I ddilifro ar y pethau yma. Felly, dyna di'r ffordd da ni'n gweithio'n agos iawn hefo'r sector amaeth, hefo rheolwyr tir ac yn y blaen. Felly mae hwnna'n rhywbeth bwysig. Mae adnodda yn rhywbeth bwysig hefyd. Mae gen ni mond hyn a hyn res a staff. Felly eto, I ddilifro'r pethau da chi wedi godi, mae rhaid I wneud hynna ar y cyd hefo partneriaid. Mae'n amhosib wneud yn hynny'n. Eto mae hwnna'n rhywbeth da ni'n wneud yn naturiol, dwi'n meddwl. Ond mae rhaid ni barhau efo'r gwaith yna, felly gweithio hefo'r ymieithwyr, hefo'r ffermwyr, hefo'r undebau, ond hefo partneriaid eraill fel yn y sector amgylcheddol, hefyd fel Cymdeithas Sirol Cymru, yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol ac yn y blaen, cyrff tebyg I hynna. Felly, dwi'n meddwl, mae'r cyd-destun yn bwysig dall. O ran beth da ni'n neud yn barod, dwi'n meddwl da ni ar y daith yma I raddau yn barod. Da ni, cyd-digwyddiad llwyr, da ni'n cyflwyno strategaeth carbon i'r awdurdod yma heddiw. Felly mae yna feysydd yn y strategaeth yna sydd yn cyd-fynd, sydd yn ateb yn rhannol o leia y cwestiwn. Felly mae'r strategaeth carbon
sydd gerbon y pwyllgor heddiw, mae o'n sôn am iddyn ni uwchraddio yr her carbon yn y cynllun corfforaethol. Mae o'n sôn amdan yr angen iddyn ni i uwchraddio yr uchelgais yn cynllun Eryri hefyd. A mae'r gwaith, mae cynllun Eryri'n cael ei adolygu flwyddyn nesaf, a mae'r gwaith paratoi cynllun Eryri sydd yn cynnwys adroddiad cyflwr y parc sydd wrach yn mynd yn agos i'r pwynt dewch chi godi o ran creu rhyw gynllun ar draws y parc. Mae'r gwaith yna'n digwydd rwan, felly da ni wedi comisiynu ymgynghorwyr preifat o'r enw Atmos. Maen nhw'n gwneud darn o waith ar cyflwr y parc, a mae yna llwyth o weithiau hefo partneriaid fel Cyfoeth Naturiol Cymru, Bwyd Cadw, RSPB, yn Fuddiolaeth Genedlaethol. So da ni'n cydweithio efo'r holl gyrff yma i ddall be di'r gwaelodlin o ran cyflwr, natur, a sut da ni'n ymateb i hynna ac o ran y gallu ni i leihau allyriadau carbon a nwyon tŷ gwydyr eraill hefyd. Yn ogystal â'r adolygiad i'r cynllun datblygu i'r cynllun Eryri, mae'r cynllun datblygu lleol hefyd yn cael ei adolygu flwyddyn nesaf, so eto'n amserol iawn. So mae'r gwaith paratoadol yna yn mynd i gychwyn pyn bach hwyrach flwyddyn yma, so mi fydd yna eithio polisia sydd hefo uchelgais i gyrraedd y materion yma yn mynd fewn i'r cynllun datblygu lleol flwyddyn nesaf hefyd. A wrach y darn olaf sydd eto o fewn y strategaeth carbon ydy, da ni di, dwi'n siŵr sy'n melodi di'r gair, da ni'n rwan o'r rhan o'r mudiad ras i zero. Felly mae hwn yn mudiad byd efo llwyth o gwahanol cyrff sydd yn sôn am yr union beth erach i godi fanna o ran mae'r blaenoriaeth rwan, bod ni'n sôn am targedau 2050, mae'r angen i weithredu arno fo rwan, a mae hefyd yn gwthio ni i weithredu tuag at y targed o dim cyrraedd mwy nag 1.5 gradd Celsius yn hytrach na 2. Felly mae hwnna'n rhywbeth da ni yn ymrwymo i'r gwyddor yna wrth fod yn rhan o ras i zero. So mae'r tools yna mewn ffordd felly i ddelio efo'r cwestiwn, dwi'n meddwl. Mae faes cymhleth, fel nes i, o'n i'n rhan o baratoi'r strategaeth carbon, a nath hynna oedd yn agored llygad mewn ffordd o ran cymhlethod y peth, lle da ni'n mynd, y cyfeiriadau da ni eisiau mynd, a be mae partneriaid yn gwneud hefyd, mae pawb yn gwneud llwyth gwahanol bethau, felly mae cydlynu fo yn bwysig. So mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid ni jyst gadw golwg ar, ac yn rhan o hynna hefyd, da ni yn haddu pyn bach o arian at ei gilydd mwyn creu swydd carbon isel, neu dwi'n siŵr beth yn union bydd teitl y swydd, ond mae hynna'n cael ei wneud rwan gyda'r gobaith o gael y swydd yna mewn lle erbyn, gobeithio flwyddyn yma rhywbryd. Felly, eto, dangos gobeithio uchelgais yr awdurdod yma i ymateb i'r pethau yma. Dwi'n ymwybodol dwi wedi siarad reit eiron, ond mae'n gobeithio bod yn rhoi pyn bach o cyd-destun o beth da ni'n neud. Dio ddim yn uniongyrchol ateb y cwestiwn, ond dwi'n meddwl mae'n dangos bod ni, da ni ar yr un dudalen, da ni'n mynd i yr un fath o gyfeiriad, ond mae rhaid ni'n neud o fel dwi'n dweud ar y cychwyn, hefo partneriaid, a fel dwi'n dweud, hefo'r tirfeddianwyr yn bwysig hefyd, medrwn ni ddim wneud o hebddan nhw, felly mae cydweithio'n holl bwysig yn hyn o beth. Sori, dwi wedi cymryd fewn chunk mawr o'r 20 munud, ond o'n i'n meddwl bod mae'n gwestiwn mor fawr. Diolch Cadeirydd. Mae John wedi dweud bod yn maes cymhleth a mae o. A jyst ychwanegu byd o John, mi ydyn ni fel teulu cabinet yn ddysgu carbon yn seiliedig ar consumption. Felly, am y tro cyntaf llynna, mae'n rhaid i ddealltwriaeth fel awdurdod o lle mae carbon yr ardal yn dod yn ôl. So'n fras, mae trian o allbynna carbon Eryri yn dod o drafnidiaeth, trian o bobl dod yma i fwynhau hunan, a trian yn gymuned a lleol. Mi ydyn ni fel awdurdod wedi mabwysiadu yn gweithio ar strategaeth coed a mawn i reoli'r carbon yna, a hefyd mi ydyn ni yn rhedeg cynlluniau uchelgeisiol iawn ar adfer natur a gwydnwch ecosystem cynllun Celtaidd, coedydd glaw Celtaidd Life yn fan'na lle.
Oherwydd bod fi fama heddiw, mae yna bapur ar agenda bwrdd gwasanaethau cyhoeddus Môn a Gwynedd yn seiliedig ar y gwaith da ni wedi gwneud fel awdurdod i trio gael yr agenda carbon ar prif ffrwydwaith y bwrdd gwasanaethau lleol. A dwi'n meddwl bydd carbon hefyd yn ffrwydwaith trafnidiaeth, yr economi a cynllunio a draws Gogledd Cymru trwy'r CGSE. So mae yna sawl ffordd i fewn i hon. Mae yna broblem technegol efo gallu awdurdod a parciau cenedlaethol i wneud lot o'r gwaith yma, achos mae yna walla wedi bod yn y deddfwriaeth sydd yn golygu bod ni ddim yn gyfrifol am y naturiol ardal. Yn y cyfarfod efo Julie James, y gweinidog Dydd Llun a difodi hyn, mae yna slot deddfwriaethol ar gael yn y Senedd nesaf, sef ar ôl 2026 i edrych ar bwrpas a parciau cenedlaethol. Ac mae angen y pwera. Mae'r pwera wedi buddsoddi mewn cyrff eraill ar hyn o bryd, a mae'r adnodda wedi buddsoddi mewn cyrff eraill. Ond mae'n trac record o weithredu ar y ddaear yn eitha da. So jyst ychwanegu sylwadau John hwnnw. Diolch. O'r 20 munud, gan ei llai o 2 munud ar ôl, felly mae ar ddiscretion y cadeirydd os da ni'n caniatáu cwestiwn dilynol. Dwi'n gwybod os ydych chi eisiau gwneud hynna. Dyna ni chi. Dwi'n meddwl bod mae'n bwnc bor bwysig, dwi'n meddwl ddylen ni. Okay. Fire away. Have you got an additional question? Firstly, Sorry. Like, firstly, my background, I've gone through 2 rounds of river basin management planning. I've been a catchment flood management plan project manager. I have lots of quite a lot of experience in landscape restoration stuff. And I have a lot of experience around climate change, and so I've got quite a background. So if you want any informal contact, a brief discussion at any time, I'm at your service to just have a brief discussion. That's the one point. And the other point I would say, the data sets for the flora and the fauna, it's crucial that you develop these for the national park. Across Wales, they are not good enough. But if for a national park should be in the vanguard of where you're going, and I think you could learn something with think about a partnership with Bryn Cyniog about what's that doing. The ability of citizen science to deliver these data sets is cheap, is economical, and actually it gives a sense of purpose to local people, which is exactly what's happened in the wide catchment. It's fantastic what they've done in the wide catchment. So the potential is there to do cost-effective measures, but developing that understanding of the ecological connectivity is crucial. Crucial to landscape scale restoration. Thanks up. Thank you very much. So, rwy'n o ddod eisiau gwybod i fod? Just be sy'n cynghori bod di dechrau trafodaeth hefo Prifysgol Bangor, hefo'r adran penodol, bod ni yn dechrau bach o waith a dangos ffordd ymlaen. Mewn partneriaeth, ie? Mae'n adrodaeth o'r beth ymlaen. Mae hynny'n digwydd yn barod i raddau. Da ni'n gweithio agos o'r Centre for Ecology and Hydrology a pethau fel yna ar ran hel. Ond mae o'n gofyn am ydi data sets. Ie. A wedyn, gawn ni gofyn y cwestiwn penodol yna i'r gwrs sydd yn partneriaeth. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, Brian. Could I just make the observation about citizen science? And I think that is something which we could probably give a little bit more consideration to on the back of the climate change work and the implementation of that. I think that's actually a very good point that's been made from my experience locally elsewhere. Because there's a huge amount of expertise out there at a high level that could actually be mobilised in a structured way that would benefit us. How we get into that, I don't know, but I think that's discussion for another day. But I think we should look at it.
Thank you, Brian. Gai jyst adrodd yn y cyfarfod efo Cymdeithas Eryri, nes i adrodd gynna un o'r meysydd nath ni drafod oedd Citizen Science a defnyddio aelodau Cymdeithas Eryri efo'r arbenigedd priodol i dod â gwybodaeth ymlaen. So, mi da ni wedi dechrau'r trafodaethau yna. Iawn, os oes neb arall, a ni mlaen i rhif 6, ia? Dwi'n dasgan buddiant lwpio neu lywodraeth. Mae do a llaw wedi bod i mae do a llaw yn dweud. Sori. Na, di, O ie? O. just yn cursor di gyfod. Iawn. Os ar rywun, dasgan buddiant. Neb, iawn. Awn ni mlaen i lywodraeth ar Emil sy'n mynd i ddod Ia, jyst gadarnhau bod y peth bus yn gywir. Maen nhw'n wahanol, ond maen nhw mewn unffyrdd corfforaethol yma, so ddylia bod nhw gyd yn gywir. Os na beth amlwg yna. Mae yna un sy'n gwag o hyn. Diolch yn fawr, a ni mlaen i rhif 8, cyfnodion yr awdurdod. Bod y cyfnodion yn gywir, os ar rywun yn eilio, os gwelwch yn dda. Rwy'n ei gyd eilio. Diolch yn fawr. Ia, sa rywun fatar yn ffoddi? Ne, dwi'n pasio fewn, dwi'n fod i ffoddi. Iawn, log y gweithredu wan, ia. I benderfynu yno a copi yma. Fi sy'n gwneud? Fi sy'n A chi sy'n gwneud, ie. Iawn. So ar dudalen 12, da ni yr argymhelliad ydy bod hynny'n parhau i fod ar y rhestr, a wedyn ar gyfer ffas Llanabwl, a'r diweddariad, mae yna ddiweddariad arno fo, ond os ydyn rhaid diweddariad ar y diweddariad mewn ffordd, sef bod Carter Jonas bellach wedi cael ei benodi, ac mae yna gwmni cyfreithwyr hefyd wedi cael ei benodi. Ac mi fydd yna ddiweddariad pellach yn cael ei roi gan Pennaeth Eiddo yn cyfarfod bwrdd glas nes yma heddiw. Iawn, diolch yn fawr. Ond bydd o'n aros ar y rhestr am y tro. Iawn. I'r rhif 10, Cyfreithwyr Awdurdod Cartref Cenedlaethol, derbyn y droddiad yn y Chwilwyr Cyffredinol Cymru. Baria? Eiros ar-lein di. Iawn. Diolch yn fawr. Os ydych chi Eiros? Bore da, diolch Cadeirydd. Gynna i chydig o sleidiau rannu efo chi, os ydych chi aros efo fi Emiliad. Wel, gobeithio bod hwnna wedi dod i fyny i chi. Wel, ia, diolch am y slot ar y agenda bore yma. Adroddiad genedlaethol sydd gennym ni o flaen aelodau heddiw, adroddiad nath ni gyhoeddi nôl ym mis Ebrill eleni. Oedd hwn yn adolygiad oedd yn rhan o raglen astudiaethau cenedlaethol archwilydd cyffredinol, a dwi'n deud yna achos mae yna rhywfaint o obligadau hynny o ran y ffordd mae'r papur yn cael ei gyflwyno i chi heddiw. Enghraifft, mae o wahanol i rhai o'r gwaith lleol da ni wedi gwneud yn y parc yn y gorffennol ar adroddiadau o bosib fydd aelodau'n fwy cyfarwydd efo nhw yn benna, achos bod o'n canolbwyntio fwy ar y darlun cenedlaethol yna. Felly'n amlwg bod hwn yn adolygiad sy'n edrych ar y tri chorff sy'n rhan o'r sector yma yng Nghymru. Mae'n gwneud hynny drwy lens cenedlaethol, mae'n cymryd safbwynt ehangach ac yn asesu'r model llywodraethu ar y fframwaith mae'r parc yn gweithredu iddo fo. Mae hefyd yn golygu o bosib bod yna adroddiad neu bod yna gynulleidfa ehangach i'r adroddiad. O bosib, mae yna bethau enghraifft da ni'n tynnu sylw at nhw yn yr adroddiad sydd tu hwnt i
i allu'r parciau i fynd i'r afal efo nhw'n uniongyrchol, a mae hynny'n negeseuon i Lywodraeth Cymru ac i eraill i'w ystyried. So o'na 5 elfen i'r adolygiad. Gyntaf, ni'n edrych ar y model a'r strwythurau llywodraethu. Fe o'n ni'n edrych ar y cyfrifoldebau o fewn strwythurau hynny. Nathon ni edrych ar y diwylliant llywodraethu hefyd. A hefyd y seilwaith a'r capacity o ochr staffio mwyn cefnogi llywodraethu effeithiol. Ac yn olaf, mae'n edrych ar y trefniadau yn lleol ac yn genedlaethol i fonitro a gwerthuso effeithiolrwydd y model llywodraethu. Cyn i fi neud mewn i'r canfyddiadau, na i oedi jyst am eiliad jyst ar y sleid nesaf yma i roi trosolwg i chi o'r dystiolaeth ar gyfer yr adolygiad yma. Mi nathon ni gwblhau'r gwaith maes rhwng mis Ionawr a mis Gorffennaf llynedd. Na i mynd trwy'r pwynt yma i gyd. Dwi'n siŵr bod aelodau'n gallu gwerthfawrogi hyd y lled y dystiolaeth efo'r cyfweliadau, y cyfarfodydd athyn ni ar sylwi ac yr arolygon nathon ni cynnal hefyd. Mae natur y dystiolaeth a'r fethodoleg mae'n adlewyrchu'r ffaith bod hwn yn adolygiad cenedlaethol, fel dwi'n deud, a bod ni'n dod i gasgliadau ar draws sector gyfan. Be dwi eisiau bwysleisio fan hyn, rili, ydy bod y safona archwilio da ni'n cadw atyn nhw'n golygu bod na'm byd newch chi ddarllen yn yr adroddiad yma yn seiliedig ar dim ond un ffynhonnell o dystiolaeth. Mae'r themâu da ni'n adrodd yn nhw bob amser yn cael ei gadarnhau gan fwy nag un ffynhonnell. O ran canfyddiadau wedyn, mae'r adroddiad wedi strwythuro o gwmpas 7 maes allweddol. Yn gyntaf, da ni'n disgrifio'r model llywodraethu'n gyffredinol ac yn nodi sut mae hwnnw'n gweithio. Da ni'n sôn am yr eglurder o ran strwythurau pwyllgorau draws y 3 parc, a sut mae hynny yn eich helpu chi i gyflawni yn erbyn eich cyfrifoldebau statudol. Yn ail, mae'n amlwg i ni bod bob un o'r 3 parc yn cydnabod gwerth cydweithio. Da ni'n cyfeirio at enghreifftiau cadarnhaol yn Eryri hyd yn oed yn yr adroddiad o ran fforwm Eryri ac yn lawr yn Sir Benfro hefyd. Wedi deud yna, wrth ystyried y darlun ehangach na sut mae'r parciau'n ffitio mewn yn y cyd-destun, da ni hefyd yn tynnu sylw at rhai heriau o ran llywodraethu trwy bartneriaethau statudol. Da ni wedi clywed dro ar ôl tro am bwysigrwydd dylanwadu, a da ni wedi clywed amdano eto bore yma'n do yng nghyd-destun yr ymateb i'r her o newid hinsawdd, a sut mae'r parciau'n dibynnu yn aml iawn ar y gallu yna i dylanwadu mwyn rheoli'r heriau sylweddol sydd yn wynebu y parciau cenedlaethol. Mae yna risg bod y dylanwad yna yn cael ei gwtogi mewn rhai meysydd allweddol, enghraifft drwy'r rôl gyfyngedig sydd gan y parciau ar y CJCs, ar y cydbwyllgorau corfforaethol. O ran gweinyddu trefniadau llywodraethu wedyn, da ni'n cyfeirio at yr ystod eang o gyfarfodydd, o bwyllgorau a gofynion adrodd statudol sy'n medru cael cryn effaith ar capacity swyddogion. Mae parciau, fel ydych chi'n gwybod, maen nhw'n destun i ofynion adrodd go sylweddol. Enghraifft, mae yna angen paratoi datganiadau ariannol manwl yn unol â chanllawiau SIPFA, a hynny bod cyllidebau, refniw a cyfalaf y parciau'n sylweddol llai na bob un o'r cynghorau sir. O ran pam fod hynny'n bwysig, wel o safbwynt llywodraethu, mae unrhyw amser ag ymdrech sy'n mynd i wasanaethu gofynion llywodraethu o bosib yn tynnu capacity i ffwr o bethau eraill, wrth gwrs. Mae un arall o'r canfyddiadau allweddol yn yr adroddiad, mae'n canolbwyntio ar pa mor anghyson ydy'r ffordd mae cynghorwyr yn cael ei enwebu i ar y parciau. Gobligiadau hynna ydy, dyma ni dweud yn yr adroddiad, mae yna tytreian o aelodau etholedig perthnasol ar draws y 3 parc wan, ddim yn cynrychioli wardiau cyngor sydd o fewn ffiniau unrhyw parc cenedlaethol. Dydy'r sgiliau a'r profiadau sydd angen i helpu lywodraethu yn y parciau ddim o reidrwydd yn cael ei blaenoriaethu bob tro wrth benodi, a mi ddudodd rhai aelodau athyn ni hyd yn oed bod nhw ddim ond yno mwyn gwneud y niferoedd i fyny neu achos bod neb arall eisiau bod yno. A be mae hyn yn ei gyd yn ei olygu eto ydy bod angen cyfeirio capacity a adnoddau swyddogion i gefnogi aelodau. Na i ategu fan hyn bod fi'n sôn am y model ac y trefniadau a risgiau sy'n bodoli yn sgil y model yna. Dim adolygiad o aelodau unigol oedd hwn a chwaith adolygiad o'r penderfyniadau ydych chi wedi gwneud neu ydych chi yn ei gwneud fatha awdurdod.
Ond o'n safbwynt ni ag beth chi'n dweud, yr helicopter view na sgynna ni pam da chi'n ystyried be di'r rhai o gryfdera'r model llywodraethu ar bapur, sef i fod yn cyfuno arbenigaeth strategol, safbwyntiau cenedlaethol efo atebolrwydd democrataidd lleol. Oeddi hynna ddim o reidrwydd yn digwydd mewn gwirionedd wedyn, achos mae yna wastad elfen o loteri mewn gwirionedd o ran pwy sy'n ista gwmpas y bwrdd yma yn gwneud penderfyniadau. Mewn cymhariaeth, da ni yn tynnu sylw yn yr adroddiad at y ffaith bod gan Llywodraeth Cymru broses drylwyr mewn lle ar gyfer penodi aelodau. Wedi deud hynna, mae yna ddiffyg eglurder o ran pwy sy'n gyfrifol am ddarparu gwybodaeth a chefnogi aelodau newydd sy'n cael eu penodi gan Llywodraeth Cymru a bod cefnogaeth barhaus yn gallu bod yn digon cyfrededig hefyd. A golygiadau hynny wedyn ydy o bosib bod pobl yn teimlo'n ynysig yn ei rôl heb gefnogaeth a bod nhw ddim bob tro'n teimlo bod nhw'n gallu rhoi y sgiliau a'r arbenigedd na sgennyn nhw ar waith lle. Mae y casgliad allweddol arall gen i yn yr adroddiad yn canolbwyntio ar y graddau mae aelodau'n cael eu dal yn atebol am y cyfraniad i lywodraethu yn y barciau. Da ni'n cydnabod bod gan Llywodraeth Cymru broses i geisio cael yr adborth o ran perfformiad yn flynyddol, ond efo'r un gwynt bod hwnnw ddim yn ymarferiad sydd bob tro digwydd yn gyson mewn gwirionedd. Ac yn yr un modd, dydy cyfraniad aelodau cynghora sir wedyn ddim yn cael ei werthuso'n gyson neu yn ffurfiol chwaith. A mae hynna'n bwysig achos mi lasa ymarferiad fel hwn helpu nodi anghenion cefnogi neu datblygu a helpu i lywio nhw raglen hyfforddiant yn y dyfodol hefyd, a mi fysa fframwaith atebolrwydd hefyd, da ni'n nodi yn yr adroddiad, yn help i ddarparu sicrwydd o ran gwerth amarian, o ran yr £250,000 dwi'n meddwl sy'n cael ei wario yn flynyddol ar aelodau ar draws y tri parc. Mae'r rhan ola yr adroddiad, mae'n adlewyrchu eto ar cryfdera'r model llywodraethu ar bapur, ond eto sydd mae'r rhain yn chwarae allan mewn gwirionedd yn ymarferol. Ac o ystyried y materion da ni'n tynnu sylw atyn nhw yn yr adroddiad, da ni yn galw ar Llywodraeth Cymru i adolygu os ydy'r model yn cyflawni beth nhw'n bwriadu efo fo mewn gwirionedd lle. O ran yr argymhellion, mae yna 4 argymhelliad yn yr adroddiad. Mae'r cyntaf yn canolbwyntio ar egluro'r disgwyliadau o ran cefnogi a rhoi arweiniad i aelodau sy'n cael eu penodi gan Llywodraeth Cymru. Dydy hwn yn byd yn wneud efo darparu hyfforddiant gwahanol i wahanol garfannau o aelodau na chwaith, ydy o'n golygu 3 aelodau y wahanol i'w gilydd. Yn syml iawn, da ni'n argymell bod Llywodraeth Cymru a'r parciau'n dod at ei gilydd i ddiffinio a cytuno a cyfathrebu pwy sy'n gwneud be i gefnogi'r aelodau perthnasol yna. Pwrpas yr ail argymhelliad fyna wedyn ydy gefnogi'r broses o enwebu cynghorwyr i eistedd ar y parciau. Da ni'n argymell bod Llywodraeth Cymru, y parciau a Cymdeithas Llywodraeth Leol yn dod at ei gilydd i adolygu os ydy'r protocol yna sy'n bodoli mwyn cefnogi'r broses enwebu yn dal yn addas i bwrpas lle a codi ymwybyddiaeth ohono fo. Mae'r trydydd argymhelliad yn ymwneud efo gwella atebolrwydd i aelodau. Da ni'n argymell bod Llywodraeth Cymru, y parciau a'r cynghorau perthnasol yn cydweithio i ddatblygu fframwaith atebolrwydd ar gyfer y holl aelodau parciau sy'n gwerthuso'r cyfraniad na maen nhw'n ei gwneud. Ac yn ola, fel o'n i'n sôn yn sgil y materion, da ni wedi adnabod, da ni'n argymell bod Llywodraeth Cymru yn adolygu os ydy'r model yma o ran llywodraethu wir yn cyflawni beth nhw wedi bwriadu. So, gobeithio bod y cyflwyniad byr yna wedi bod yn ddefnyddiol, dwi'n siŵr bod chi wedi darllen yr adroddiad beth bynnag, ond dwi'n gwerthfawrogi, mae'n siŵr bod chi wedi dod yma i wrando arna fi yn siarad bore yma, eich bod yna fwy ddiddordeb yn y ffordd. Mae swyddogion yn bwriadu ymateb i'r argymhellion, ond yn hapus iawn i gymryd unrhyw gwestiynau fyd. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr. Mae Emyrisio dod. Diolch Euros. Fel arfer, dwi'n wir werthfawrogi gwaith Archwiliad Cymru, ond am y tro cyntaf dwi wedi ffeindio hyn o'n cytuno fel chi. Does ond byd newydd yn y 3 argymhelliad cyntaf, a mae hein yn hen beth da ni wedi drafod blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae yna ffurflen ymateb wedi cael ei baratoi gyda fi, a dwi'n cydwybodau i gyd am gynnwys y ffurflen ymateb. Mae wedi mynd ar e-bost i chi. Wsos dwytha. Na, dydd llun, sori. Felly, ond mi fydd o'n dod yn ffurfiol i chi yn y pwyllgor perfformiad ac adnoddau
mis nesaf. Felly, dwi'n meddwl mae'r 3 argymelliad cyntaf maen nhw yn nilo bobl eraill, a dwi'n meddwl sa'n ni'n cytuno efo hynny lly. Be dwi ddim yn hapus efo ydy gwerydd argymelliad, achos mae Euros wedi dweud yn ei gyflwyniad bod bob dim wedi cael ei ffeilio ar dystiolaeth, a dwi'n wedi gweld dim dystiolaeth yn yr adroddiad sy'n awgrymu bod y model yma ddim yn gweithio. Mae yna faterion oes, ond dy'r model ddim yn gweithio. Dwi yn y pymtheg mlynedd dwytha wedi gweithio ar y Marston Report, nes i weithio efo yr athro Marston o Brifysgol Gaerdydd. Nath nhw ddod ar gymhellion allan, a nes i weithio'n agos efo Arglwydd Dafydd Lys Thomas, efo Owen Cadeirio grŵp adolygu tirweddau Cymru. A ddoth y 2 ddarn yna waith yn ôl, dweud bod y model yn iawn, sef y cydbwysedd rhwng y lleol cenedlaethol bod yn iawn. Ac yn y darn dwytha o waith nath i efo Dafydd Lys Thomas, oedd nath i sbio ar y modelau draws y byd ac Ewrop yn benodol. Felly, hwnna, dwi ddim yn hapus o fo, ond na i adael i chi fydd y ddod drafod o unai heddiw neu yn y pwysgons i'r sos gyda. Dwi'n meddwl mae yna gyfleon wedi cael eu coppi yn edrych ar rheolaethol. Be mae'n di sbio yn ydy jyst dwi rownd y bwr yma, neu'r 3 bwr, ond mae yna bethau rheolaethol ehangach, sef obligiadau adran 62.2 ydy hwnna'n gweithio. Mae yna ddisgynion yn o'n ymateb i'r cwestiwn cyhoeddus efo rheoli adnoddau naturiol. Ydy y drefn archwilio, da ni yn gyrru mynd drwyddo fo, gyda Archwilio Cymru, yn ormodol i maint y corff, o'r datblygu'r trafodaeth yna, a da ni hefyd wahanol i'r heddlu a gwasanaethau tân ac achub, lle maen nhw'n gallu newid eu cyllid oherwydd deddfwriaeth a system rheolaethol. Maen nhw'n gallu rhoi bictech neu lefi ychwanegol ar y treitholwyr, dydy'r gallu yna ddim gynnau. So, tasa hwn wedi bod yn ddarn mwy eang o waith, i gwerthfawrogi hynny sy. So, na i stopio fyna cyn i gael sac. Da ni eisiau drafod o mynd efo i perfformiad y gynnoddau. Na, dwi'n meddwl sa'n ddefnyddio drafod o rwan, cos mae'r ymateb drafft gennym ni ar gyfer ymateb yr sefydliad, a mi fysa'n dda beth cael mewn pwynti fel aelodau wan. Iawn, ac o'r ei llawr. Rwy'n cwestiwn? Neu sylwadau? A chi eisiau 5 munud i ystyried ateb y sefydliad drafft yn gyntaf? Iawn. A gyda pobl yn dal yn darllen. Ie. So, gan 5 munud da? Na ni jyst gael rhaid chydig o funudau pobl. Iawn. Pawb di gyntaf telefon? Jyst gen i efallai cwestiwn mwy i'r gyfeithredwr oherwydd yr ymatebion yma sy'n ddefnyddiol iawn a sy'n ni ddim yn anghytuno fo nhw ddweud y gwir. Ynglŷn â gwella tebolrwydd ar gyfer aelodau a cwestiwn yn anwybodaeth i mwy na dim. Mae'n amlwg bod gwella tebolrwydd ar gyfer aelodau yn rhywbeth sy'n ni gyd yn werthfawrogi. Ond oes na le, oes na fatha natural habitat mewn ffordd i gael arweinyddiaeth ar gyfer hyn? Pwy fysa'n arwain ar hyn i greu fframwaith a tebolrwydd? Bydda fo'n Llywodraeth Cymru, bydda fo'n
fydda fo'n y cyrff y WLJ fel enghraifft, neu'r parciau cenedlaethol. O ran y profiad, beth sydd yn digwydd y gorffennol? Does o ddim, mae eisiau 3,000 aelodau yn gyfartal. So, jyst da chi'n dod o llywodraeth leol neu os benodi. Mae hynna'n bwysig. Eisiau gael trefn gwahanol. So, mae yna drefn dechnegol o adrodd yn ôl i llywodraeth a berfformiad i'r gwneidor bob blwyddyn. A gywedig os di rwy'n dod i fyny i 4 blynedd, mae'r berfformiad sy'n dod ar hyd y 4 blynedd yn cael ei ystyried gyda'r gwneidor cyn penodi 4 blynedd flynyddoedd. Does a ddim hynny yn llywodraeth leol. Dyna be mae Archwilio Cymru yn gyfeirio ato fo. Datbl llywodraeth leol ydy, da ni'n gwneud etholiad o gyda hyn, felly mae hwnna ddigon. A dyma hwnna, dwi'n meddwl, yn interface rhwng WLJ a Llywodraeth Cymru a ymgynghori efo ni. Ond dydy o ddim, cos da ni ddim yn penodi ni, ydych chi'n cael yn rhoi i ni. Yn sefyllfa anodd i ni. Mae'r 3 argymelliad cyntaf, da ni jyst yn gyrru derbyn be fy'n digwydd. Ond os yw'n licio gweld bod chi fel aelodau, pa ffordd ydych chi'n gael eich penodi yn gallu dangos, ia, da ni yn ychwanegu gwerth. Diolch yn fawr. Ryan? Thank you, Chair. I found the report very interesting. I think the question to me, and it's not clear, and it may just be I haven't read it properly, or it may be it requires some greater clarity. It's a question of reviewing the reviewing of the government arrangement. That's the primary situation for the governance arrangements, as I understand it, set out in legislation. Criticism seemed to be coming through more, not in terms of the primacy of the structure, in terms of the balance between local authorities and national members. It seems to be more about the implementation of both of those, both in relation to support and training, and in the case of local members, how they're selected in relation to, the park and expertise. But that's more to do with implementation, in my opinion, rather than actually fundamentally the way that the governance structure works. I think the freedom to choose how that government, once you've gone past that point, how we do that in relation to whether we have, a plethora of committees or just the few committees that we have in this authority, comes down to a number of different matters in terms of how best to manage that. And I think leaving that to local decision is probably a better way to go, because the 3 parks are very different in their makeup and their geography and all the rest of it. So I'm not clear in my mind whether Audit Wales are looking at fundamentally the governance and the balance between local and national, whether they're looking at purely the implementation of what we have in terms of the structure as it's laid out currently in legislation, as I understand it. Dwi'n meddwl, os yr adroddwyd yn gallu bod bach mwy clir, mae paragraff 22 yn cadarnhau bod y strwythur a bysgora yn eglwyd ennill ei hen fwy. So, sy'n iawn. Dwi'n meddwl, ydych chi'n dod dan y wyneb wedyn ydy'r sgiliau ydych chi'n dod rownd y bwrdd i fod yn strategol ac i graffu yna neu beidio. Hwna di'r wir cwestiwn, bod nhw'n dweud hynny yn blaen. Nes i grybwyll yn gynnar bod manifesto llafur yn mynd i gynnwys rhywbeth ar hwn, a mae'n gynnwys ar gwasanaethau tagna a achub. Dwi'n meddwl mae'r sefyllfa yn wahanol rhwng y 2 set o gorff, achos yr unig beth sgynnach chi yn gwasanaethau tân ydy aelodau lleol. Sef, does a ddim y penodiad cenedlaethol na sy'n dod ar arbenigedd i fewn, felly pan Archwilio Cymru fewn i gwasanaeth tân, ond yn gweld diffyg her yma nhw, oherwydd bod y gwybodaeth ddim yna. Dwi'n gweld achos i newid hwnna, wrach ganol drafodaeth ar maint yr awdurdod, ydy 19 yn normod, neu di o'n ddim yn digwydd.
Dwi'n meddwl fydd 'na fwy o newidiadau i gwasanaethau tân na fwy na i ni sydd yn. Berthnasol. Iawn, diolch. Sa rhywun arall? Iawn, os sa rhywun wedi gynnig bod ni yn... Mi fydd o'r ymateb sefydliadol, ac o'n i bach yn anghyfforddus yn llefu hwnna fel brif bedwr, os chi di'r sefydliad. Dyna pan fi dod o fo'n ôl i'r gwyllgor personol adnodda. Mae'n eirio hwnna yn iawn lly. Dwi'n di pigo dim sylwadau fyny heddiw i newid o. Os nad ydych chi eisiau newid o. Dwi'n un yn fan na chdi, dwi'n di gweld unrhyw beth, unrhyw sylw sydd wedi cael ei roi, ti eisiau newid yr argymellion. Felly, mi fydd yn mynd gefn y pwyllgor personol adnodda ar gyfer i fabwysiadu'n ffurfiol. Da ni'n mynd i'r fan heddiw. Da ni'n mynd i'r fan heddiw. Iawn, oce. So, allwn ymlaen i unwaith ag adnodda mewn mis Gorffennaf, ia? Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wan, da ni'n mynd i rhif 11. Diolch yn fawr. Wan, da ni'n mynd i'r lle. Dwi'n bwysig yn y stafell. Prif swyddog cysur yn sgwrs. Dwi'n mynd i'r datganiad ar ôl statudol ar gyfer 2021-2022 gyntaf, ia? Ia, diolch yn fawr chi Gadeirydd a llongyfarchiadau'r eich penodiad. O'n i'n mynd i sgwyl ydych chi'n mynd i fwy o pwysig yn ystafell o'n i'n meddwl o'r ia. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n mynd i'r pres. Ia, wel, fel arfer, mi fyswn i'n dechrau cyflwyniad o gyfrifon terfynol i chi drwy ddeud bod ti'n braf cael cyflwyno o'r chi neu bod ti'n blesar cael cyflwyno. Dwi'n meddwl na, dwi'n meddwl Sian yn cytuno fy'n rhyddhad, ydy'r gair eitha priodol i ddefnyddio trauma i gallu cyflwyno'r adroddiad terfynol i chi trauma. Achos, da mynd dim o braf i gyflwyno cyfrifon terfynol sydd rhyw flwyddyn a hanner yn hwyrach na sy'n ni hoffi wedi gwneud hynny. Fel gwelwch chi fan hyn, dasgan y gyfrifon y flwyddyn ariannol ddoth i ben Mawrth 2022 sy'n cael ei gyflwyno chi fan hyn. Mi gafodd y cyfrifon drafft i cyflwyno chi fel awdurdod ar y 12 o Hydref 2022. A dych chi'n fel y gwelwch chi, mae wedi cymryd cryn dipyn amser i rhain wedi'n cael ei archwilio a'i cyflwyno derfynol. Mi ydyn ni wedi bod yn adrodd i'r pwyllgor adnoddau perfformiad am yr datblygiadau a'r rheswm dros yr oedi. Dwi ddim yn bwriadu, mae Rachel a Derwyn di ymuno efo ni yn rhithiol. Dwi ddim yn bwriadu rhoi cyflwyniad Rachel a Derwyn i chi ar i'r rhanw. Mi welwch chi ar adroddiad, yr adroddiad ISA 260 fel mae'n cael ei alw, bod prisio aseda sydd wedi bennau gyfri am yr oedi yn gallu terfynu a cwblhau'r archwiliad. Hyn wedi bod yn destun rhwystredigaeth mawr i ni fel swyddogion yr awdurdod. Swyddogion past and present, dylwn ni ddeud, a dwi'n gwybod bod yn rhwystredigaeth mawr i Rachel a Derwyn hefyd. Mi welwch chi bod anodd wedi gweithygu pan benderfynodd y priswyr blaenorol beidio parhau fo'r gwaith. A byddais i'r swydd yma bron i flwyddyn yn ôl, dwi'n gwybod y pryder mawr ar y pryd oedd gallu ffeindio, gallu darganfod priswydd o'r hefo'r arbenigedd angenrheidiol i ymgymryd ar gwaith yma, mi oedd hynna'n bryder mawr. A mi yn diwadd, mi nathon ni lwyddo i benodi cwmni o briswyr arbenigol i gwblhau'r gwaith arbenigol iawn i wneud y gwaith prisio ar yr aseda. Dwi ddim yn mynd i fynd trwy nhw fanol, wrth gwrs barod i ateb unrhyw gwestiynau sgynnoch chi ynglyn â'r cyfrifon. Ond mi fedra i gadael chi fel y prif swyddog cyllid. A hyn wedi cael ei paratoi yn unol ar cod ymarfer ar gyfrifyddu mewn awdurdod lleol. A mae hynna un o'r pethau mae Chwilio Cymru wedi ei gwirio i chi. Felly, o ran y cyd-destun hynny, felly, mae lot o'r wybodaeth ariannol sydd yn yr datganiadau yma'n hen hanes i chi bellach. Da chi wedi bod yn derbyn gwybodaeth rheolaeth dros y 2 mlynedd dwytha am sefyllfa ariannol ar awdurdod ar ffurf adroddiadau monitro cyllideb a'r adroddiadau alltro, yr outturn reports. Ac wrth gwrs, mae yna knock-on effect o gwblhau yr cyfrifon terfynol ar gyfer 2021-2022 a'r gyfrifon 2022-2023 a 2023-2024 fel lle gadarnhau bod Sian a'r tîm yn gweithio'n galad ar hyn rwan er mwyn paratoi'r
yr cyfrifon statudol, achos, fel ni'n deud, mae newid yn rhaid wedyn yn cael effaith ar newid mewn cyfrifon y flynyddoedd sy'n dilyn hefyd. Fel dwi'n dweud, mae'r datganiadau yma wedi cael eu hadolygu erbyn hyn gan Archwilio Cymru, sef archwilio'r allanol yr awdurdod. Ac mae'n siŵr byddwn ni'n gwneud fel y swyddog cyllid statudol, tynnu'ch sylw chi gynnwys paragraff 10 yn adroddiad ar archwiliwr, sef ei bod nhw'n bwriadu cyhoeddi barn archwilio diamod ar gyfrifon 21-22 yn qualified opinion, sydd yn braf iawn. O'na gyfnod yn y 2 mlynedd dwytha yma, lle oedden ni'n dŵr iawn sydd yn ddigwydd, lle oedd braf iawn bod o wedi digwydd bellach a bod yr archwilwyr unwaith fydden nhw wedi derbyn llythyr i cael ei arwyddo gen i ar cadeirydd heddiw yma, lle mi fyddwn ni'n llythyr yna'n cael ei gyflwyno i'r archwilwyr, lle a wedyn os byddwch chi wrth gwrs fel awdurdod yn cymeradwyo ar cyfrifon heddiw yma, lle ar adroddiad archwilio. Mae atodiad 3 yn adroddiad ar archwiliwr yn tynnu'ch sylw chi nifer o gywiriadau sydd wedi cael ei gwneud i'r cyfrifon yn ystod yr archwiliad. Ond di byth yn braf gweld rhestr o gywiriadau lle, ond does am un droddiad aisa 260 dwi wedi weld yn y ngyrfa heb unrhyw gywiriad o gwbl yn efo. Ac fel y swyddog cyllid statudol, dwi'n dall yn iawn fod y cyfnod pan gafodd y cyfrifon drafft i paratoi, sef Gwanwyn a Haf 2022 yn gyfnod o draws newid mawr yn y tîm cyllid yn yr awdurdod, a mi swn i'n gofyn i chi gadw hynny mewn cof fyna chi'n ystyried adroddiad yr archwiliwr, os gwelwch chi'n ddall. Felly, gobeithio bod hyn yn rhoi chydig bach o eglurhad i chi am y cywiriadau sydd wedi cael ei gwneud am yr oedi sydd wedi digwydd cyn bod yr archwiliwr wedi cael ei gyhoeddi, ond fel ni'n deud, mae'r archwilwyr yn datgan bod nhw'n bwriadu gyhoeddi datganiad barn diamod ar y cyfrifwyr. Felly, mi wna i adael i Rachel a Derwyn roi mwy o gwybodaeth chi am yr cynnwys eu hadroddiad nhw. Felly, cyn i fi wneud hynny, swn i'n licio diolch i Rachel a Derwyn a'r tîm yn Archwilio Cymru am ei gwaith. Licio diolch i Sian a'r tîm yng Ngwasanaeth Cyllid yr Awdurdod, cyd-swyddogion hefyd, am yr holl waith sy'n cael ei wneud yn paratoi'r datganiad y gyfrifon ac yn ei harchwilio nhw hefyd. Felly, fel da chi'n gweld, fe'n ofyn i gadeirydd y cyfarfod yng Nghyndau Mina fel y swyddog cyllid statudol i arwyddo'r cyfrifon a'r llythyr cynrychiolaeth wedi i chi fel awdurdod ystyried yr adroddiad a sylwadau yr archwiliwr. A wedyn, bydd hynny cael ei wneud, byddwn ni'n cyflwyno nhw i Archwilio Cymru ar unwaith. Felly, diolch cadeirydd, dyna'r ros gen i. Diolch yn fawr. Iawn, sa rhywun efo cwestiwn? Archwilio Cymru eisiau dod i mewn, dwi'n siŵr. Mae gen i chi ffordd yn dweud. Iawn, chi fi ar llaw. Ie, fab, diolch. Diolch Eryl, diolch Dewi. Dwi'n falch o wei, dyn ni am o'r diwedd yn cyflwyno'r adroddiad archwilio cyfrifon 21-22. Fel wedodd Dewi, newyddion da yw ein bod yn bwriadu roi barn diamod yn qualified ar y cyfrifon, ac mae disgwyl i'r archwilydd cyffredinol ardystio Bnawn Fory. Fodd bynnag, mae yna 2 mater pwysig hoffwn dyn ni eich sylw atynt. Yn gyntaf, roedd nifer fawr o newidiadau i'r drafft. Bu cywiriadau i bron bob nodyn yn y cyfrifon. Mae'r cywiriadau technegol wedi manylu yn atodiad 3 i chi. Dwi'n yn bwriadu mynd trwy pob un yn fanwl, ond dwi'n hapus cymryd cwestiynau ar y diwedd os oes rhai. Ond ogystal â rhain, roedd nifer o gywiriadau ansoddol i'r cyfrifon, pethau fel ffigurau ar goll, penawdau ac isgyfantimau ar goll, a nodiadau ar goll yn llwyr. Ein bod yn disgwyl rhai man faterion fel hyn ym mhob set o gyfrifon, does dim set yn perffaith i ddechrau. Roedd y nifer yn y cyfrifon yma yn uchel iawn. Mae cyfrifoldeb ar yr awdurdod i roi set o gyfrifon o ansawdd da i ni. Sorry, that question. No, it's okay. Cwestiwn. Just eglurhad, dalen 48,
Sori, Ifor, ond dwi'n meddwl, mae ar ganol ei chyflwyniad wedyn. O, sy'n deud yn byd? Dwi'n stopio ni. Ie, dwi'n meddwl bod ti'n chydig bach o ddrystwch efo'r... Rachel, os ydych chi'n cael ymlaen efo cyflwyniad, a wedyn o'n i agor i fyny gwestiynau. Oce, ie, fab, diolch. O'n i'n mynd i weid, mae fe'n holl bwysig bod y drafft yn mynd trwy'r broses adolygu drylwyr cyn iddy'n cael ei trosglwyddo i ni i'w charchwilio. Dwi'n deall oedd lot o newid yn y tîm cyllid llynedd, felly dwi'n gobeithio bydd hynny'n lot yn well yn mynd ymlaen, ond mae fe'n holl bwysig bod y drafft yn mynd trwy'r proses adolygu drylwyr. Mae rhaid i ni fel archwilwyr cofnodi pob mater ar ddarganfyddion, ei godi gyda'r tîm cyllid, cytuno beth yw'r cwiriad ac yna i wirio. Felly bydd lleihau'r nifer yma o man faterion yn gwella effeithlonrwydd ac yn arwain at archwiliad lot cyflymach. Yr ail fater pwysig yw'r prisiad eiddo. A fel wedodd Dewi, dyma'r problemau nath arwain at yr oedi i ardystio'r cyfrifon. Mae'r cod SIPFA yn gofyn bod gwerth cario'r asedau yn y cyfrifon yn cyd-fynd â gwerth y farchnad. Mwyn sicrhau hyn, mae rhaid i'r awdurdod ailbrysio'i holl asedau yn llawn o leia pob 5 mlynedd, a roedd 2021 yn flwyddyn ailbrysiad llawn. 2022, sori. Pan ddechreuon ni profi'r prisiad, gwelsom fod ansawdd y papurau gwaith a'r tystiolaeth a darparwyd gan y priswyr ddim i'r safon y disgwylir. Enghraifft, oedd rhai prisiadau ar goll, nid oedd ffigurau yn y papur gwaith yma, yn cytuno i'r papur gwaith yma. Felly oedd lot mawr o mynd yn ôl ac ymlaen rhwng ni, y tîm cyllid a'r priswyr, mwyn gallu cael y tystiolaeth oedd angen. Yn y diwedd, geithon ni digon o tystiolaeth priodol i gefnogi'r prisiad dros rhai o'r asedau, sef asedau cafodd ei brisio gan ddefnyddio dull defnydd presennol, so existing use value. Ond yn anffodus, ar ôl ceisio cael afael ar mwy o tystiolaeth i gefnogi'r holl prisiad, roedd dal gennym bryderon sylweddol ynghylch y prisiad a'r asedau y cawsant ei brisio gan ddefnyddio'r dull DRC, sef Depreciated Replacement Cost. Mae hon yn dechneg prisio eitha specifig i'r sector gyhoeddus sy'n ofynnol gan y cod SIPFA. A daeth i'r amlwg fod y fethodoleg yma heb cael ei ddefnyddio'n iawn gan y priswyr cyntaf. A felly nad oedd y prisiad yn cydymffurfio â gofynion y cod. Felly gofynnwyd i'r priswyr ail wneud y gwaith y mis Gorffennaf, dwi'n meddwl, llynedd, ac yn anffodus doedd ddim ganddynt yr argeuledd i ail wneud y waith. Ar ôl penawd i priswyr newydd, dath eu hadroddiad terfynol nhw trwy y mis Ebrill, a mae'n profion ar y prisiad diwygiedig wedi cadarnhau bod y prisiad newydd yn cydymffurfio â gofynion y cod SIPFA. Ac mae'r addasiadau bellach wedi ei gwneud yn y cyfrifon, a mae pob dim wedi cael ei dilyn trwy yn iawn erbyn hyn. Ond ni allaf bwysleisio digon faint o amser ychwanegol nath oedd angen mynd mewn i'r holl, mynd yn ôl ac ymlaen gyda'r priswyr cychwynnol, a hefyd oedd angen lot mwy o amser fi, derfyn yr holl tîm archwilio a'r tîm cyllid i gwblhau'r holl gwaith archwilio ychwanegol ar y prisiad diwygiedig. Does dim gen i'r ffigurau terfynol ar hyn o bryd, ond bydd yr holl amser yma ychwanegol yma yn cael effaith ar y ffi archwilio. Fel wedys, mae yna nifer o faterion eraill yn atodiad 3, neu cymryd cwestiynau ar y diwedd, ond dwi'n falch bod ni wedi cyrraedd sefyllfa lle rydym yn cyhoeddi barn diamod ar y cyfrifon, a dwi'n gobeithio bydd y gwaith dros yr archwiliad yma yn gwella ansawdd y cyfrifon wrth symud ymlaen. Mae fe'n dogfen bwysig, a dwi'n obeithio bydd pethau'n lot well yn mynd ymlaen. Un nod yw cwblhau archwiliad 2022-2023 dros yr haf a'r Hydref, ond bydd rhaid i'r archwiliad 2023-2024 aros tan y flwyddyn newydd yn anffodus gan fod gennym cyfrifon 2023-2024 arall sydd eisoes wedi paratoi a'i darparu ni i archwilio'n barod. Ac i gloi, hoffwn wedi diolch enfawr i Sian, David, Edward, Dewi a'r holl tîm cyllid am weithio mewn ffordd adeiladol efo ni trwy'r holl broses archwilio. Mi oedd yn archwiliad anodd, ond dwi'n bles bod ni wedi cyrraedd y sefyllfa lle ydyn ni nawr o roi barn diamod.
Diolch yn fawr, hapus cymryd cwestiynau. Iawn. Cwestiwn awr? Ydy. Iawn? Ie, dwi'n hapus ac ar ôl. Reit, cwestiynau. I fod. Pwynt eglurhad yn gyffredinol. Ar dudalen 6 o'r adroddiad, 48 yn yr agenda heddiw. Gwariant 370,000 o gynnydd yng ngwariant net refcus. Beth ydy refcus os gwla? Sorry, just to ffindo'r pwynt. Refcus yw, mae fe'n abbreviation sef Revenue Expenditure Funded from Capital under Statute. Mae fe'n rhywbeth lle ydych chi'n gwario, mae sail y gwariant yn capital yn ei natur, ond so fe'n glanio ar fantolen. Mae fe'n mynd trwy, ella bod e ar ased nad sydd yn y fantolen, nad sy'n cael ei perchen gan y parc. So os ydych chi'n neud, dwi'n yn gwybod, Sian, os oes esiampl ydych chi'n gallu meddwl am ynglyn â'r parc. Mae gen i lot o esiamplau ar awdurdodau lleol, ond ddim un ar gyfer y parc. Cyfalaf gyda sy'n mynd i wneud ar bir allan tirfeddianwyr ond bod ni yn gwneud y gwariant yna ar ei rhan mewn ffordd achos bod o'n cyd-fynd efo'n beth da ni angen gwneud fel parc. Ie, oce. Yn pwrpasa, oce. A pan bod yna cynnydd yn y lle gyntaf? Just, mae'n siŵr bod ni wedi cael grantiau teg at y math yna penodol o waith yn y flwyddyn yma lle dyna di peth mwyaf tebygol sydd wedi digwydd, swn i'n meddwl. Beth o fewn? Beth o fewn, felly mae'r pres yn mynd allan. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall efo cwestiwn? Ie, ar yr argymelliad, bod e'n ei gwneud y prif o'i gilydd, ie? Prif argymelliad o'i gilydd. Sa rhywun yn cynnig y sgwch dda? I fod yn cynnig teulu, eilio. Pawb o blaid? Hwna di gario? Iawn. Mae hwnna di digwydd. Da ni'n mynd i'r rhif 12 gwan. Penodi aelodau wasanaethau a pwyllgora. A'r prif weithredwr sy'n gwneud. Ia, parhau neu penodi i'r grŵp yma. Dwi'n meddwl, ydyn ysach chi jyst yn arwain i fyny o'r agenda. Mae'n ffisgo cynllunio a ffisgo bethonegau o fath. I ddar hwnnw, pwyllgor cynllunio. Dwi'n eisiau gwneud y disgwrsio fo'na. Fo'na, ie. Eisiau nhw. Da ni'n iawn disgwrsio fo'na am Lenin yr? Pwyllgor safona, mae cyfnod Cyfarfod yn dod i ben ar y 9 o Rhagfyr eleni. Mae'r gweddill cynnigiad yn annibynnol, felly fysa hwnna'n fater o wahân. Ond gennych chi ddewis ydych chi gennych chi ddewis, fyswn i'n awgrymu bod chi'n disgwyl tan i cyfnod sera i ben a wedyn bod ni'n penodi bryd hynny. Diolch beth yn wneud hwnnw. Panel apel, i aelod a 2 aelod wrth gefn, ie? Efo'r panel apeliad y gradd o Satseng yma, hwnna'n cael ei dethol gan aelod o'r pwyllgor safona, gan y pwyllgor safona, felly doedd ddim yn benderfyniad i chi heddiw. Mae'r holl aelodau ar pwyllgor yr aelodau, ydy, a Cyd-weithgor lleol, 4 aelod, Ifor Glyn, Elwyn Edwards a Seth Wags yn yr un o bryd, ie? 3 aelod sy'n fod, ie? Ie, gwybodaeth ydy'r mae yna le chi newid fel da chi isio, ond gwybodaeth. Iawn, gwybodaeth mae, ond da ni'n isio gofyn wrth rywun mynd i'r Seth Wag heddiw. Da ni eisiau gofyn i rywun yn Seth Wag. Iawn, sa rywun eisiau ei enw ymlaen? A da eisiau cadarnhau bod enwa sy'n yn hapus. Ie. Iawn, chi ni ar y top ta, efo Ifor Glyn, da chi fodlon? Er ymlaen.
Da iawn. Elwyn Edwards. Dwi'n iawn, cadeirydd. Diolch yn fawr. A pwy sy'n am y sedd wag? Ymhlith aelodau awdurdod lleol. Lleol, ia. Cyn modd, ia. Einir y fodlon, na ni. Wedyn, da ni'n mynd i penodi Llywodraeth Cymru. Sara Sana Fowan, ia. Di hi fodlon? Dwi'n hapus i aros neu stefedd i law beth bynnag mae'r pobl isio. Rhaid o arall? Ni? Sara drwy'n sydd. Rhaid, undeb llafur rwan, dydy mynd i llun. Gwrdd rheol i'r ysgwr nhw'n. Elfed a Elwyn sydd yna ar hyn o bryd. A Naomi, gan Llywodraeth Cymru. Neu. Bob yn hapus efo hynna? Iawn, Naomi. Diolch yn fawr. A wedyn bwrdd rheoli plas tan y bwlch. I aelod, ia. Mewn Robert, Tim Jones a Seth Wag. Tracy oedd yna, ia. Mae'r cadeirydd a is-cadeirydd yn ex-officio ar hwn hefyd. Ia, iawn. Iawn, Meryl? Tim? Pwy sy'n di sefyll? Dyn ni gweld Elfed. Elfed? Ia, fel Leila Lleol. Lleol. Sgwno Gwynedd. Elfed? Ar y cydau gorff arall yn barod fydd e. Efo'r dodi traws ac efo'r ffordd sefydlol yn senni yn nid yn bosib yn ormod o Ti'n gyrru gael Lleol. Ia, anna chdi'n ffaith o'ch nid o Lleol. local jobs for local people. Os ti fodlon, dan awyddus sydd ti'n neud. Iawn, Rwy'n. Yno, sylwan nhw. Yn gynghorol yr awdurdod rwan, pwy sy'n yma'n barod. Elwyn Edwards, Ifor Glyn Lloyd a June Jones. A Brian, Inchel o Llywodraeth Cymru, ia? Elwyn? Fodlon? Ynddi. Ifor Glyn. Hapus. June Jones. Hapus. Brian Angel. Hapus. Iawn fan yna. Mae fforwm Eryri wan, 4 cyfarfod y flwyddyn bob chwartar, gadeirydd is-gadeirydd a benodi gan yr awdurdod lleol, Sedd Wag a John Nuttall. Jo? Iawn. Ryan Nigel ar y Llywodraeth, mae o'n iawn. Fel rygol, garwyn o Gwynedd o'n gael cydbusau rhwng Cymru Gwynedd a Llywodraeth Cymru. A ia no. Arwen. A iawn. Rwy'n mynediad lleol 4 cyfarfod y flwyddyn y de, mae John Pugh. Tim Jones. Is-bwyllgor cynllunio un aelod i ddewis, ia? Gadeirydd bwyllgor cynllunio mynediad. Na fo, neb arno fo'r hyn o bryd? Ond dibynnu ar y cyfarfod y pwy sy'n gael, so hynna di'r unig swyddogaeth sy'n cael mynychu'r cyfarfod. Na, da ni wedi cael llythyr yn dweud yn ffurfiol ar gyfer is-bwyllgor cynllunio strategol. A wedyn, mae rhaid i ni ddewis un o'r cadeirydd, yr is-cadeirydd neu cadeirydd y pwyllgor cynllunio mynediad. Dyna di'r un o'r 3 gyda ni ddewis y dethol. A wedyn yn dilyn hynna, mae yna ffurlen fydd angen i chi arwyddo i ni anfon y nod. Iawn, na ni ddechrau efo cadeirydd pwyllgor cynllunio. A dewis o 3. Dewis o 3, o fydde. Iawn. Dwi'n ei gweld y cadeirydd yn mynd. Iawn. Awdurdod o'n. Ia. Cadeirydd pa pwyllgor? Cadeirydd yr awdurdod. Ia, i gynrychioli ni ar hwn. Is-gadeirydd? Na. Un o'r 3, da chi isio. Champion, yn official.
Ydych chi'n hapus efo hynny? Sa rhywun arall efo diddordeb? Dwi'n meddwl oherwydd bod hwn yn ydych chi'n gofod wyddo fyny at ni haws wrach bod chi'n dangos efo hyn. Iawn. Sorry, dwi'n chwarae bingo yma. Reit, unrhyw un yn erbyn. Sorry. So, cadeirydd. Na, dwi'n Reit, ta ni rhif 7, ia? Tasg y gorffen. Cynghorydd June Jones, Ifor Glyn, Meryl Roberts, Brian Angel, Tim Jones. A fyna un sedd wag. Pawb yn iawn, June yn iawn? Ifor? Dwi'n hapus nhw. Meryl? Brian? Brian? Tim? Ia. A mae'na swydd wag. O, dwi'n codi fendian nhw, mae'n rhywun efo diddordeb? Dilwyn? Ia. Dilwyn fodlon? Ie, fel balans o Wynedd a Conwy. Ia. Champion? Reit, grŵp lliwio wan, Carbon. John Pugh, Brian Angel, Tim Jones sy'n ar wan. Sa rhywun? Eisiau mynd o'r panel. Eisiau mynd ar y panel. Iawn. Mae yna discretion does Iwan i ymestyn y niferoedd oes? Wel, os oedd rhywun yn disgyn allan yn mynd i reid eich enwch chi ymlaen. Ond, Naomi gael ei adio iddo fo, a di John Pugh yn dal o Brian a Tim yndi? Ie, dwi'n meddwl wedi gael Iawn. Wan, enwau lleoedd wan, mae gennych chi Elwyn Edwards, June Jones a Dilwyn Roberts. Sorry, jyst yn meddwl efo'r grŵp lliwio cyfri carbon, achos felly chi gan bod chi'n hapus i ymestyn i 4 aelod, ie? Felly, O iawn. bod chi'n aros o'n ffurf. Pob sy'n flaen. Ie, oce. Dyna fo. Iawn. A ni i enwau lleoedd, Elwyn Edwards, iawn. June a Dilwyn. Iawn. Pob yn hapus? Gael jyst dweud o fanna, o sef gyfach mor, o'r jyst llong gyfach y swyddogion ar y gwaith yn wedi wneud yn hwnna a enwau synnoedd a felly. Iawn. Goge'r llygad, weithio, mae web sy'n ymwneud. Iawn, diolch yn fawr chi. Reit. Grŵp bydd y safle trawsfynydd. Dwi'n bod o'n Elwyn. Elfed. Elfed yw sar hynna. Cyd Gyngor Cymru, Louise Hughes. O, da ni eisiau gyda'n nôl i mewn. Yn trio dod i mewn, beth sy'n ni'n meddwl? O, di? Mae rhywun negas o'n i'n chat bod bateri ffeiriant sy'n... O, Eger y draffer. Just y tri yn dod. Mae'n bendol. It's a moment size for the transparency. Mae hi, ie. So, da ni. iawn, da ni'n ôl sy'n edrych. Ia, Cyd Cyngor Cymru, Louise Hughes, da chi fodlon? Sorry, I'm trying to get the interpretation sorted on my phone. I'm having a real problem with my iPad again. I probably need a new one. So sorry, what was that, Chair? Ar Cyd Cyngor Cymru, fel aelod, Joint Council for Wales. Are you still willing to stand for that? No, not really, no. Sorry. Okay. Right. Right, gan i gynnig yr rywun newydd ta? Wel, fydda? Ie, diolch. Ie. Mae'n weithio maen nhw'n cyfarfod. Mae o efo swyddog adnoddau dynol ydi o mynd i y Joint Council efo WLJ a bethau felly.
So mae yna swyddog ag aelod yn mynd, weithiau mond swyddog yn mynd, weithiau mond aelod yn mynd. Dydyn nhw'n cyfarfod yn aml iawn. Na, dwi'n meddwl. Mater y personal. Ia. WLG. Ifor dangos ydw? Na, just go on question. Dyn nhw'n wneud efo'r WLG? Mae hwnna'n mynd. Hefo WLG. Okay. Sa rhywun yn ywydus? Da ni o ag, ella fydd yr aelod newydd yn heblaid. Heb gael ei penod. Unwaith y flwyddyn yna. Ie, dydym yn... Dwi'n gofynion ddim yn ychal iawn efo'r Cymru, ond ia, dwi'n meddwl os yma'n ddoed cael enw os yn bosib. Iawn. Da ni gael enw? Ellis Lloyd? O ie. Sgan llawer o syniad bedio, ond ia. Mi ddysgu. Mi ddysgu. Rhaid o at chi ar ôl cael cyfarfod nesau, a da chi wybod. Iawn. Cyn ffyrdd Tim Jones, ia? Rhif 3, ia? Ar rhif 8. Rhif sy'n efo wan, ia? Iawn, mae Tim yn ymlaen. Byddwn ni wedyn Dilwyn Roberts, Cyngor Cymdeithas Llywodraethau Leol Cymru. O ie. Fodlon? Nag os rhywun arall eisiau gwneud. Os a enw arall? Nag os. Ben eich hyn. Iawn? Ie. Di Dilwyn yn cydfynd? Ie, iawn. Diolch yn fawr. Penllyn y Sarnau Louise. Di'n dal ma? Ie. Iawn. Iawn, champion. A wedyn trefnidiaeth parcio llesol Eryri swydd wag. Rhaid bach o gefndir i hwn, yr hen cwriad gwyrdd. Mae'n gyfarfod o 45 mis i gynnwys aelodau lleol. So, ardal prosiect ydy Gogledd Eryri o pwrpas, a maen nhw eisiau gael mewnbwn aelodau o'r ardal yna i'r cyfarfod yna. Aelodau dyn ni'n rofon. Iawn, aelodlon, da iawn. Ddim yn parcio gyda. Neb arall o enw? Mae'n rhaid enw'r gan so tiw methu mynd. Ie. Mae'n rhaid enw'r gan so tiw. Ia, iawn, champion. O, chdi sy'n rhaid yn hannu. Na, cynnig einir. Iawn, tiwn ag einir os ti gadael i bod ydyn ni'n gyddi'n gwneud un. Fforwm strategol rhaglen yn ysynu Elfed. A wedyn, da ni'n dod yn ôl at dyfu Louise Hughes. Iawn, iawn. A wedyn mae gen i cynhadledd ffordd arfordir y Cambrian Meryl a aelod wrth gefn Delyth Lloyd. Iawn? O, sori, Meryl. O, sori. Delyth Nafis. A iawn. Yna ni, ia? Yna i ben. Wan yn mynd i rhif... O, shit. Siarad sy'n gyflwyno, ia. Os ydych chi siarad? Diolch yn fawr, Cadeirydd. Ydych chi'n clywed yn iawn? Diolch yn fawr. Diolch yn gyntaf am y cyfle i gyflwyno adroddiad blynyddol y Pwyllgor Safona. Fel fyddwch chi'n gofio, hwn di'r ail adroddiad statudol sydd erbyn hyn yn rhan o ddeddwriaeth, lle mae rhaid i ni gyflwyno adroddiad o waith y Pwyllgor i'r awdurdod. Ac mae'n bleser gyda i fel cadeirydd i wneud hynny. Dwi'n mynd i fynd trwy'r adroddiad er bod ti'n gryno, mae'n crynhoi i chi y prif faterion da ni wedi bod yn wneud efo dros y flwyddyn. Ond swn i yn licio pigyfynu ar un neu ddau o bethau os gai a gymelaethu rhyw chydig mwy ar un neu ddau. Yn gyntaf, jyst i atgoffa'n gilydd
Mae'r aelodaeth, wrth gwrs, dros y 2 blynedd wedi newid hefyd. Mae yn yr adroddiad, a nawr mae yna nid jyst enwebiadau fel ydych chi wedi wneud heddiw o blith yr awdurdod, ond hefyd aelodau lleug neu aelodau annibynnol. Ac mae hwnna yn 3 a 3, felly hanner a hanner. A mi gawson ni aelod lleug newydd y flwyddyn yma yn cychwyn yn Ebrill, sef Mr Mark Jones, oedd yn gyn uwch reolwr yn Heddlu Gogledd Cymru, headwas yn Heddlu Gogledd Cymru. A dwi'n meddwl bod ni falch iawn yn gael ei ddweud y gwir, achos mae brofiad o'n helaeth, ac y brofiad yn y maes hefyd, wedyn mae hynna yn bositif iawn, a dwi'n siŵr bydd o'n gyffeiliad i'ch pwyllgor chi ar gyfer y blynyddoedd i ddod. Eto, swn i'n licio jyst llongyfarch, dyna pam dwi eisiau canolbwyntio ar un y ddau y bethau. Swn i yn licio llongyfarch yr awdurdod unwaith eto flwyddyn yma am yr elfennau pwysig da ni yn edrych ar, sef chi safonau uchel o'n ddyddiad. Da ni wedi edrych yn amlwg ar gwynion, ac fedra i ddeud wrthych chi bod unrhyw gwyn difrifol yn dueddol o fynd o flaen yr ombudsman, ond does na ddim wedi mynd o flaen yr ombudsman sydd yn ymwneud â'r awdurdod yma, so mae hynna'n yn gam positif iawn. Mae'r parcio gwledig wrth gwrs yn rhai sydd yn cael llai o gwynion, ond mae'r awdurdod yma reit ar, dwi'n siŵr amser gwylod ar y top, ddylwn ni ddeud, ond yn bositif iawn o'r ddim gwynion wedi cael eu cyfeirio. A mae hynna'n dueddol o fod yn gwynion gan problemau rhwng aelodau neu wrth gwrs yr cyhoedd. Da ni wedyn, so mae hwnna wedi bod yn bositif. Da ni hefyd yn cael adroddiad monitro gweddill gwynion gan eich tîm chi yn y canol, a eto yn eisiau llongyfarch a deud wrth yr awdurdod faint mor dda ydy'r tîm yna i ddeud y gwir, y tîm sydd yn monitro cwynion. Cwynion yn isel iawn, ac eto mae rhai pobl fach yn allanol gallu deud wrach bod pobl ddim isio gwyno, ond da ni'n dueddol edrych ar hynna fel rhywbeth positif. Mae'r tîm yna yn pigo fyny, a maen nhw'n dilyn i fyny efo'r adrannau, fel ydych chi'n gwybod. A mae hynna dros y cyfnod dwi wedi bod efo'r pwyllgor sona, yn dangos i werth, dwi'n meddwl, bod na ddysgu wedi digwydd. Wedyn, mae'r cwynion sydd yn dod, fel fysa chi'n dychmygu, mae hanner ohoni, fydd 7, dwi'n meddwl, yn y flwyddyn oedden ni'n edrych ar blwyddyn dwytha, sef blwyddyn cynt. Hanner ohonyn nhw gynllunio, a nifer ohonyn nhw oherwydd wrach jyst diffyg meddwl ar mynd yn ôl yn brydlon at y person sydd wedi gwneud, sydd wedi codi achos ac yn y blaen. So mae'r tîm chi yn dilyn i fyny. Felly, mae nifer cwynion yn isel iawn, a dwi ddim yn meddwl bod ni'n gweld patrymau negyddol o gwbl heblaw wrach. Dwi'n gwybod o'na un isiw lle problemau staffio, a da ni'n gweld patrymau felly hefyd, lle bod yna broblem adnoddau, dwi'n meddwl bod chi'n dibyg hynna i fyny yn gynharach. Un o'r tasgau eraill yn nes i, a dwi'n bigo fyny ar hyn hefyd eto, oedd jyst i ddangos i chi, yn jyst edrych ar polisia, neu cael adroddiad mewn pwyllgor, ydyn ni yn hefyd yn trio dilyn i fyny a gweld bod y prosesau'n gweithio. Hynny yw, dwi'n pwynt cael polisi ar bapur os nad yw'n gweithio'n iawn. So bydd rhai ohonoch chi'n cofio, mae ddrwg gen i, mas i ar sylwi 2 bwyllgor flwyddyn dwytha, sef pwyllgor cynllunio, pwyllgor adnoddau, ac mi nas i adrodd drwy Iwan Jones ar y canfyddiadau. Ac eto, o'n i eisiau pigo fy fyny, achos dwi eto eisiau llongyfarch, oedd y broses datgan diddordeb yn gweithio'n dda. Ond hefyd, dwi'n meddwl, be oedd yn bositif, gas i weld pwyllgor cynllunio lle oeddwn ni gallu edrych i fewn dros Zoom
o'n i'n trio gweld sut fysa cyhoedd yn gweld y broses yna. A dwi'n meddwl bod wedi bod yn broses cadarn, wedi bod yn broses lle oedd y swyddogion oedd yn cyflwyno achos gynllunio, a hefyd y person oedd yn cyflwyno'r cais wedi cael chwarae teg, a wedi cael yr un chwarae teg. So dwi'n meddwl, nes i adrodd ar hynny a gweld hynna'n rhywbeth positif iawn. Yr unig beth a fyddwch chi'n cofio nas i adrodd oedd bod yr elfen technegol wedi bod yn drwsgwl iawn. I ddweud y gwir, mes allan y gyfarfod yna teimlo reit chwil, achos o'n i dod i fewn fel hyn ar Zoom. Mae profiad heddiw wedi bod lot gwell, rhaid mi ddeud, ond y profiad y dynod hwnnw yn anodd iawn. A dyna felly oedd y math o brofiad fysa ei fod o'r cyhoedd wedi cael, a doedd o ddim yn brofiad pleserus. Ond eto i fod yn bositif, fe welwch chi hefyd o'r adroddiad bod y Pwyllgor Safona wedi cael y cyfle i arbrofi yr offer ydych chi'n rhaid i fewn yn y prif swyddfeydd yn y cyfarfod dwytho ni yn mis Medi, ac dwi'n gobeithio mi oedd y glitches, ond mi oedd y broses, dwi'n gobeithio bod y pwyllgor wedi gallu bwydo adborth yn ôl i'r tîm technoleg gwybodaeth i wella ac i gael y peth yn iawn i chi. Felly eto, reit plis, oedd wedi cael cilch hefyd, wedi gweld beth yn digwydd, ac eto llongyfarchu ar hynny. Just i gloi, heblaw bod gennych chi gwestiynau, am y flwyddyn i ddod, dwi'n meddwl bod ni wedi gofyn i Iwan os gawn ni edrych ar sut mae'r drefn goddenebau yn gweithredu mewn pwyllgor. Felly, dyn ni'n disgwyl i gael y cyfle i wneud hynny pan fydd achos yn codi. So dyna fydd un o tasgau ni gobeithio y flwyddyn i ddod. A hefyd, dwi'n meddwl, un peth sydd ddim yn yr adroddiad, da ni hefyd yn aelod o Pwyllgor Safona Cymru, lle da ni gallu cwrdd dros y we efo yr awdurdodau i gyd sydd efo Pwyllgor Safona'n amlwg ac efo parciau eraill. A mae hwnna'n dod arfer dda yn ôl i fewn i'r awdurdod gobeithio hefyd. Ac yn ei gyfle i ni drafod fel Pwyllgor Safona efo'r parciau eraill hefyd o perspektif y safona ac ymddygiad ac yn blaen. So, a hynny, na i gau heg, os mae llais yn mynd, ac os oes na gwestiynau neu sylwadau, dwi'n siŵr os mae ddim yn gallu ateb, mae Iwan yma i gefnogi. Cadw ti fewn ar un mater efo'r gofyddebau. Dwi'n nodi beth ydych chi'n dweud, Sharon. Da ni wedi bod yn chwilio am achos ers mwy na blwyddyn, i ddweud y gwir. Ond os oes y fater lle mae'n anodd bod yna aelodau cyngor Gwynedd neu Conwy yn defnyddio'r goddefyd a sydd wedi cael ei roi gan y Pwyllgor Safona yna. Mi fyddan ni'n gwahodd aelodau o Pwyllgor Safona i edrych ar y pwyllgor yna felly. Ac yr unig beth arall o'n i eisiau ychwanegu oedd o'n i'n sylwi ar y papur da ni newid yn dal o'r sefeitem chi Mark 10 yn dod i ben ar y wythfed o'r adfer eleni fath os ni'n gysyn hoffi diolch yn fawr iawn i chi yn swyddogol am yr 9 mlynedd o ymroddiad ac wedi roed ac diolch yn fawr iawn i chi da chi wedi bod yn hynod broffesiynol ac dwi wedi gwerthfawrogi gwasanaethau chi'n gwneud i mewn i'r Pwyllgor Safona yn ystod y cyfnod. Diolch yn fawr. Gai ymateb cadeirydd? Gai ddiolch yn fawr i wedi hynna, mae hynna'n yn eisiau ni glywed. A gai hefyd i'r awdurdod i hun dweud, dwi wedi mwynhau y cyfnod efo chi, rhaid mi ddeud, yn arw iawn. A fydd o'n bechod, ond dyna fo, mae angen gwyneb ffres. Mae hon di mynd yn ei hen erbyn hyn, mae'n debyg. Diolch yn fawr i chi. Ein tegu diolchadau i Sharon, a mi welwn i chi mewn pwyllgorau eraill, sa'n dawt.
Iawn, awn ni, yr pwrpas ydi Trafod a chytuno ar gynnwys y Top end there, somehow. No. No. Okay now. Off and on. Reit, trafod a chytuno ar gynnwys yr adroddiad. Os a rywun... Cynnig a dilio. Newch chi ddangos os gwelwch dda? Iawn, diolch yn fawr. Diolch i gilydd gini. Nesa ydy datganiad llywodraeth blynyddol cyflwyno adroddiad gan pennaeth gweinyddol a gofal cwsfer. Pwy sy'n cymryd? Iawn, diolch. Diolch yn fawr. Gai jyst gwylio gyntaf, na ddim maic yn blaenau, ydy pobl sy'n gallu... Diolch yn fawr. Iawn. Yn gyntaf, gai jyst logyfach y cadeirydd a'r is-cadeirydd ar ei penodiadau. Iawn, i'r adroddiad. Dyma cyflwyno i chi y datganiad llywodraethu blynyddol sy'n adrodd ar y prifaterion llywodraethu a'r gwaith rhewdridod yn ystod y flwyddyn ariannol sy'n newydd fod, sef 2023-2024. Mae gennau un cywirdeb i'n rhoi i'r adroddiad, a hynny yn rhan 6 sydd yn cychwyn ar tudalen 214. Mae'r dyddiad gennau yn fan'na yn anghywir, mae'n ddrwg gen i. Edrych ymlaen at y flwyddyn ariannol yma, ydy pwrpas rhan 6, felly dyla'r teitl fod yn materion llywodraethu arwyddocaol a chamau a bwredir i Cymru ar gyfer 2024-2025. Os newch chi nodi'r newid yna, sgolwch yn dda. So, mi grosawaf unrhyw gwestiynau neu sylwadau sydd gennych ar y datganiad. Ac wedi hynny, os fyddech chi'n hapus yn ymodol ar y newid i'r dyddiad yn rhan 6, gyfynaf i chi heddiw i gymeradwyo'r datganiad, fel y gellir cael ei gynnwys fel rhan o'r datganiad cyfrifon terfynol ar gyfer 2023-2024, pan fydd rheini'n cael ei gyflwyno i chi maes o law. Diolch yn fawr. Fawr. Mae'n dweud argymelliad trafod a chytuno ar gynnwys yr adroddiad. Rwy'n efo cynnig neu sylwadau neu... Cynnig yr argymhelliad. Rwy'n cynnig. Seilydd. Eilydd. Iawn, o'ch chi ddangos gwelwch dda? Iawn, wan, da ni'n mynd i rhaglen waith cyfreithol o'n gyflwyno'r adroddiad gan Cyfrwyd Gwasanaeth Cyfreithol sy'n chi yma. A'i dau un ydy'r pethau. Pwy sy'n Diolch, Cadeirydd. Ie, so mae'r waith yn gyfarfod i chi. Da chi di mabwysiadol flwyddyn dwytha, da chi di cael adroddiadau cynnydd yn y pwyllgor. Hwn di'r cam ola yn y blwyddyn ar gyfer 2023-2024 sef bod chi yn archwilio a thrafod y rhaglen waith gorfforaethol yn hwn. Da chi eisiau yn y o'r awdurdod wedi mabwysiadu yn waith gorfforaethol newydd ar gyfer eleni. Y drefn arferol ydy mynd drwy fesul tudalen. Tudalen, ie. Cychwyn ar tudalen 222. Oes yna unrhyw gwestiwn yn hoffi? O wahaniaeth yn y Saesneg. Wel, oce. Mae Anwen yn awgrymu bod ni'n mynd ar yn y rhaglen waith gorfforaethol fy hun, mae'n deud tudalen 1 ar ochr gwylod ochr beth tudalen. Felly rhaid well ni jyst mynd hynna fydd sy'n anodd osgoi unrhyw ddroswch yn Gymraeg o Saesneg. Fi sy'n dyddio? Ie, fel arfer, ond... Reit, tudalen 1. 2. 3. Tudalen 4.
Dalen 5. Dalen 6. 5. Dalen 9. 10. 11. 12. 3. 4. Dalen 15. Ie, does am so ddim gweithio ar y dudalen yma, felly mae'n i dudalen nesaf. 17. 18. Dalen 19. 20. 21. Dalen 22. 23. 24. 25. 26. 26. No. Rwy'n? Dwi'n bod yna perswch. Peswch o, iawn. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 36. 38. 39. 40. 41. Dan di cyrraedd diwedd y rhaglen waith gorfforaethol. Beth sgennach chi wedyn ydy ddatblygu cylch gwaith Llywodraeth Cymru sydd yn rhoid y manylion lle mae hwnna'n diffyg mewn ar yr wahanol elfennau yn y rhaglen waith gorfforaethol. So ddim angen mynd trwy hynny, so sgennach chi gwestiwn penodol. Iawn. Rwy'n efo cwestiwn o rhywbeth? Iawn. Beth ydyn ni'n dweud o'n? Yr argymelliad ydy wedi archwilio derbyn y gyfnod. Diolch isio dangos oes? Ie. O'ch chi ddangos sgwch o dda? Diolch yn fawr. Da ni'n mynd i... Beth ydyn ni'n dweud? 16, ie. Strategaeth carbon o'n. Cynllunio a rheoli tir. Hwn iawn? Ie, efo iawn, cadeirydd, dwi ddim yn bwriadu mynd trwy hwn, da chi wedi trafod o'n barod yn gweithgor, a dio ddim wedi newid, mae'n newid wedi digwydd, dwi wedi gyfeirio at hynna yn yr adroddiad, felly da chi'n ymwybodol o'r cynnwys, a da ni'n eisiau gyfeirio at pan o'r cynnwys fel ateb i'r cwestiwn cyhoeddus peth gyntaf bore yma, felly ddim mynd unrhyw gwestiynau, ond gofyn i chi fabwysiadu'r strategaeth, ac hefyd i ddod o fo nôl yn flynyddol i ni monitro unrhyw gynnydd. Iawn, diolch yn fawr. Ac roi'r llawr Ifor. Cynnig bod ni'n mabwysiadu'r rhaglen. Deilio. Slaid. Herio. Wedyn, presenoldeb aelodau wan, iawn? Ar 296 i fi fydd. 296, diolch yn sgwyr. Mae hwn yn cael wyno chi fel ar gwybodaeth yn unig. A mi welwch chi mae'r figurau yna a sut mae pawb wedi gwneud yn unigol yn paragraff 2 ac yn gynnwys wedyn y pwyllgor safona yn y Dwi'n neges o safbwynt presenoldeb, os ydych chi'n edrych ar 2023-2024, mae yna gynnydd i gymharu ar y 2 mlynedd flaenorol chydig yn is na flwyddyn 2020-2021, ond ar y cyfan presenoldeb o 85% yn dda iawn, felly dim problemau o ran presenoldeb. Yn rhan gwybodaeth hwnna, ia?
Wel, fyny ar dy ben blwyddyn. Do, wel, sydd o'r digwydd. Gai ymddiheuro unwaith eto. I fynsio newid y chenwch chi, dwi'n gafo. A ni mlaen i 18. Ac i, 18 wan, ne? 17, sori. 17 yna. Ie, hwnna. Dwi'n fynd ymlaen wan. Gymraeg, cyflwyno adroddiad gan pennaeth Gwynyddol a gofal Cwsmer, ie? Diolch yn fawr iawn. Felly'r adroddiad yma yw ein adroddiad monitro blynyddol ni ar sut weithredu'r ein safonau iaith Gymraeg ni. Mae yna fyniad statudol i ni gynhyrchu hwn bob blwyddyn a'i gyhoeddi fo cyn diwedd mis Mehefin. Felly mae rhan 2 yn yr adroddiad yn rhoi crynodeb gweithredol i chi. Hwn yw'r darn sy'n dod i sylw ac yn rhoi'r prif faterion o bwys yn ystod y flwyddyn. Wedyn mae rhan 3 yn adrodd ar ein perfformiad yn erbyn bob un safon unigol. Ac yn ola, mae'r atodiad yn rhoi darlun i ar siaradwyr Cymraeg ymysg ein staff ni fesul safle neu man gwaith, fesul gwasanaeth ac fesul gradd, ac felly yn grynod yna ydy'r adroddiad yma. Croesawaf unrhyw gwestiynau sydd gennych chi neu sylwadau i roed ar adroddiad, ond bellach i hynny, yr argymhelliad ydy bod chi'n cymeradwyo'r adroddiad ac yn awdurdodi ni i gyhoeddi hwn ar awdurdod y wefan. Diolch. Rwy'n gwestiwn neu sylw? Cynnig bod ni'n argymell. Yn y cynnig? Elwyn yn eilio? Yn eilio, Bob. Pawb o blaid? Diolch yn fawr iawn. Adroddiad monitro blynyddol yn Eryri 2023. Cyn bod Angela yn dechrau'r ei chyflwyniad, os ydyn ni'n sôn chi ymddihiro rei yn y chi sy'n derbyn yr papura Cymraeg, mae'r adroddiad yma yn Saesneg. Mae'n gen i ofn oedd rhywun wedi pigo fyny Eryri cynllun Eryri ac yn meddwl mae'r fersiwn Cymraeg oedd o. Gymdeiriad mae yna adroddiad Cymraeg wedi gylchu. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr a llongyfarchiadau i'r cadeirydd a'r is-cadeirydd ar y penodiadau hefyd bore yma. Ie, yn gryno iawn, fel ydych chi wedi gweld, mae gennych chi'r adroddiad o blaen chi. Gobeithio ydych chi wedi cael yr amser i sganio leia drwyddo'r 100 o tudalennau sydd yna. Mae'r adroddiad blynyddol y 3ydd o'r fath ac yn fras iawn, mae'r partneriaid i gyd wedi anfon ymlaen diweddariadau nhw i mi ac wrth gwrs trwy fforwm Eryri sydd yn cyfarfod yn chwarterol. A dyna dyn ni'n clywed yr gwaith anhygoel sydd yn mynd ymlaen ar draws yr ardal i gyd. A mae'r mediadau yna yn cyflwyno sut maen nhw yn symud y cynllun gweithredu yn ei flaen. Mae'n dangos, mae'r adroddiad yna'n dangos bod yna cynnydd da wedi digwydd o dan pob un pennawd o'r cynllun. Fel ydych chi'n gweld, mae yna system o golau traffig yn mesur hyn. Mae yna darnau o'r cynnydd yn rili werth nodi er enghraifft y gwaith ar llesiant a wirfoddoli a ddathlu y iaith diwylliant yr ardal ac yn y blaen yn arloesol, mae rhaid i fi ddeud, a dwi'n falch iawn o'r holl gwaith a'r holl swyddogion yr awdurdod hefyd sydd yn symud y gwaith yna yn ei flaen. Felly mae nhw werth nodi, ond wrth gwrs mae yna waith i wneud a dal i wneud ar pob un o'r amcanion yn y cynllun, yn enwedig wrth ystyried y penderfyniadau Llywodraeth Cymru ar y cynllun ffermio'n cynaladwy ac y gwaith dyn ni dechrau rili ar y cychwyn o symud yn ei flaen at dyn ni'n anelu at roi cynllawiau cyston a chynaladwy allan i rhai sydd yn trefnu a roi caniatâd i digwyddiadau mawr ar draws Eryri. Felly mae yna dipyn o waith sydd yn jyst y ddechrau achos yr amgylchiadau a yr hinsawdd dyn ni yno fo.
A dwi wedi nodi ar yr adroddiad, mae blwyddyn nesaf, dyn ni'n dechrau y proses o adolygu cynllun Eryri ac allai ddim credu bod ni yn y lle yna'n barod, ond dyn ni yn. Felly bydd angen ystyried rili blwyddyn nesaf pa rhai o'r gweithredoedd dyn ni'n symud ymlaen i'r cynllun newydd fel petai. A fydd na dipyn o waith blwyddyn nesaf trwy 2024 i ystyried be di blaenoriaethau ar amcanion y cynllun rheolaeth, wrth gwrs, wrth symud ymlaen am y 5 mlynedd nesaf. Felly bach o'r rhagrybydd i chi fel aelodau, bydd na dipyn o waith i wneud flwyddyn nesaf. Ac ella jyst un peth arall i nodi, jyst diolch i'r partneriaid i gyd, yr holl cydweithrediad sydd yn digwydd ar draws yr ardal. Mae'n mor braf i weld, a fel ydych chi wedi nodi sawl gwaith bore yma, dyn ni fel awdurdod ddim yn gallu symud waith ymlaen heb cydweithrediad y partneriaid i gyd. So mae'n gret i gael nifer ohonyn nhw, a mwy ohonyn nhw rili eisiau bod yn rhan o fforwm Eryri ac yn rhan o adolygu cynllun wrth symud yn ymlaen. Felly, diolch yn fawr, dwi'n mynd i fewn i unrhyw beth yn manwl. Os gennych chi cwestiwn ar unrhyw beth, dwi'n digon hapus i mynd, wrth gwrs, i esbonio fwy amdano fo. Ond, fydd yr adroddiad yma, os ydych chi'n cytuno efo fo, yn mynd ar y wefan ar ôl y gyfarfod heddiw i bawb gallu fwyd yn ôl arno fo hefyd. Diolch yn fawr. Fawr, rhaid, sa rhywun efo cwestiwn neu sylw? Neb? Yr argymelliad i nodi y cynnydd y wnaed hyd yma wrth gyflawni cynllun Eryri, a'r ail wedi darparu argymellion bellach ynglyn â fformat yr adroddiad monitro blynyddol ar gyfer 2024. Iawn, na ni, cynnig Dilwyn a... Mae'n bwyllgor diddorol i fod yn llyn. Iawn, diolch. I ddangos o'ch dda. Diolch yn fawr. Wedyn, da ni'n mynd i adroddiad gweithgor, wel, rhan wybodaeth yw'n, ia? Copi yma. Gweithgor aelodau ac yn awyd ar 17 Ebrill 2024. Cynnig i mabwysiadu'r cyfnodion. Meryl a Anwen. O ddangos gwch dda. Iawn, a ni maen wan i sefydliadau eraill. Iawn. Sefydliadau eraill, rhywun sydd wedi bod yn cynrychioli'r awdurdod. Iawn. Meryl, sori. Iawn. Ar yr pwyllgor Bennau. O ia. Mae yna ddau gyfarfod bod yn ddiweddar. Mae yna un cyfarfod brys am fod mae Transport Wales yn trio torri rhifau ar y trenau. Dau dren yn bore, dau dren yn pnawn. Yna gyfarfod brys. Dwi'n meddwl hwnnw dal i fynd yn ei blaen. Arall. Fawr, a ni ymlaen i rhif 22, ia. Nodion y pwyllgor perfformiad ag noddau a ganelwyr ar y 20 o Fawrth 2024. Ychwanegol. Ofyn apus, unrhyw beth yna? Iawn. Chi ddangos os gwch dda? Dwi'n mynd o fwyafrif. Iawn. A wedyn, y nesaf di, cyfnodion y pwyllgor safonau yn hafyd ar 6 ar 20 o'r Ebrill 2024. Mae'n gopi fo hwnnw. Dilwyn, ia? Dilwyn yn cynnig. Chi ddangos gwch dda? Na ni, iawn. Atgoffa aelodau o'r ginio. O'n i am wneud yr un. Faint o gloch?
Un. Atag i un. Ie. Elfyn. Gai ddiolch o'r gatar i pan oeddwn ni gyfarfod dwytha, neu'r awdurdod dwytha, i Emyr am ei waith dros y blynyddoedd. Ac gobeithio yn gael rhywun os i fod yn gystal yn iawn. Ag i Anwen hefyd am yr holl waith, dwi'n gwybod bod nes i ddechrau ar y parc, o'n i ar y ffôn bob munud yn gofyn beth hyn a beth o llall. Mae wedi bod yn barod iawn i helpu. Diolch yn fawr iawn chi. Ar ben. Next.